Ah nga lo khoi boy. Dr. Boy na hla chuah mi nga lo. Na hla chuah mi nga lo. Oh. Sorry lo si cun. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak dingah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zuan thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. August thla ni 21 kum thong hnih kum 24 si i tucaan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. Hi tuzaan Vaurawng program hi atu kan aupi cuahmah mi tulio kan miphun kan dirhmun kan sining in cun hinak a biapi hleimi thil dang a um lo. A biapi mi lak ah a biapi cemmi hohmanh nih kan kan zanmang tiang kan i mangphanh a haumi rawl kan ei pah, ti kan din pah, rian kan ṭuan pah zongah kan lung kan lungthin kan pek i cuticun uh, kan si khawh ning cio in uh, thazaang kan pek kan i tel cio a hau mi atu a bik in Thantlang uh, operation tilim operation a voi a rong linak a si cang i hi an kan theih cio bantuk kan pasal ṭha hna nunnak tampi a liam cang. Hi zei ti awk ṭha lo dothlenak pe si fom cu upatnak kan pek hna an nunnak an pekmi hi teinak teinak hlawhtlinnak tu ah khin cang hram seh ti hi kan chim khawhmi si i cu lak lai ahcun atu i dothlenak si bantukin atu i zoh sawh awk ṭhalo in hliamtuarmi hna dirhmun a sining kan theih tikah ahohmanh um sawhsawh khawh kha si lo. Tuzan zong cu kong cu tlang ka van au rih lai i kan live zong share piak kan hau minung tampi nih hi thawngpang hi hi kong hi an rak theih ve a hau i cucun a theimi paoh nih khan zoh sawh loin kan i Khrihfa mi kan si zumtu kan si dam lo i zoh te hna zong hi atu bantuk caan ah cun vanmi rian kan chawn hna ka si. Pathian nih vanmi bantukin hman a kan duh caan ti si i cucaah atu bantuk hna i kan i phet chem a si ah hin cun khi a si thiam ti lomi khi kan zumhnak he zong ka kha ai kaih ti lomi khi si. Cucaah cun kutsamh khawh zuam cio hna usih law i kan kan ralkap hna thazaang pek khawh le cucun dirkamh khawh khi rak zuam cio hna ti kha van chim ka van duh i tu tiang kutsamh cang minung tampi nan um nan cung kan i lawm tuk. Tuzan zongah khan thazaang chuah le kutsamh khawh rak zuam cio rih hna ulaw ka hin a kan chimpi a kan relpi tu dingah ka hin Pi Mang Hnem nih zong hi amah sin zong hmurka kan kan ngai lai. Cun ka hin Min Lian Thang si ani a dirhmun amah dirhmun a sining zawn khin chim awk ṭhat si le chim te lai chim awk ṭhat lo si si le amah si te rak kan ṭhutpi khawh. Cun caan saupi kan Vaurawng ah tu hi zei kan ti hnga khun a dim hlan ah khat cun a rak kan rak hmuh lengmang mi kan Doctor Sung Sung kan ti ma tuan hi Vaurawng ah khan man kan ṭhutpi khawh le tu hi an mi van i lang lo ṭha mipi zong nih hmuh an van in an van hmuh lo sau tuk cang le na mui na mui hrim zong zeidak na rawh cang ti zong tu hi kan mitthlam man kan in suai kho sai ti lo tu hi le si na mui ka van in hmuh le kan i lawm tuk. Cucun ka hin thawng thawng hi ka van fiang deuh lo le na min kha si ko cu na min kha ka van si kan van kan van rem te la na man kan ṭhutpi khawh cio ca hin kan i lawm tuk hringhran le si kan program thawknak dingah biakku nangmah thlacam ding ka van sawm ta la aw. Hello, siseh Dr. Bawi kai lawm thla cam usih. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlak mi Bawipa Pathian na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzing tuzan caan zongah nangmah nih damnak hi lam na kan hruai i vaurung tlang au khawhnak caan ṭha caan sung le na kan serpiak mi kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing tuzan caan ah Bawipa tlang kan au nangmah nih kan telpi bia kan chimnak ah hla kan saknak ah na thiang thlarau kan umpi lam kan hruai. Kan caan kan nunnak zeizong vialte nangmah kut thiang a chan bu in Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Sia cun sia bia ku kan lawm tuk. Si bia le kan man kal colh ko lai mu. Hi ka hin line han tha pa maw nan line tha hi thawng hi na van lang kho maw? Ka line a ṭha tuk lo le ma he ka line piat sual hnga ma ti ka phang pah em he. Oh ma kha kha na line that lo si ahcun line tha lo mi kha khi ka van sawm hmasat hna hnga le line that lo sual ah. Ka line hi chim awk a ṭha lo ruah lo pin line lengmang le dang ho ka van lo ah khan duning in tlamtling kho lo le. Oh a si ahcun na line that sai lo ca khan mu nangmah kha ka van sawm hmasat cem lai ka van sawm hmasat cem lai i nangmah nih atu kan ang hnawhchan cem hi hliamtuarmi hna mipi nih thazaang pek a herhnak le dirkamh an herhnak zawn kha fiang deuh khin Kha a ka chiahpiak ma khuadah a um. Tuban na um. A ka chiahpiak keimah. Kha si nangmah ka van sawm sa cang ko lai mu nangmah nih khan na line that lo caah khan mu kha kha nangmah nih na timi kan chim hmasa ding in ka van in sawm. Siseh, hiti bantuk in kan miphun dothlennak ah tlang au cuahmah mi, rianṭuan cuahmah mi Vaurawng nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Atu bantukin kan miphun dothlennak ah tlang au kho ve ding in kai tel ve caah kaa lawm timi kha pakhatnak cem ah van chim ka duh. Mah vial kha lawmhnak bia cu van si selaw a rennak deuh in kal la le van phone line hi chim awk ṭhat lo ca khan Atu cu hopaoh nih theih cio mi si ko. Online zong in hmuh peng. Cucun a tak zong tiin a kakip in Vaurawng, GTRO, Chinlung Media ti bantuk in tlang au peng si. Le tu lio cu ṭaihpuai linhset lio si caah kan ram dothlennak cu vawleicung nih hmuhmi si ko. Le atu lio ah kannih hi Hmun kan umnak hmun kha cu kan chim lai lo khan ho paoh nih a ruah zia kha rak kan thiam u law kannih hi kan mizaw ralkap kan ralkap hna he naihniam tein a ṭhu dirmi a zohkhenhmi kan si caah atu lio ah zeidah kan herh bik ti a si ahcun thil thlennak lungzi kan herh. Pakhatnak ah cun pahnihnak ah Puan chenhtling hihi kan herh. Cucun phahnat siseh, angki tete siseh hihi atu lio ah a biapi bik cem in kan herh cemmi si. Kan ralkap hna ralram in pakhatkhat an rak phak tikah an thilri kha hruk ṭhan le tuah ṭhan awk a ṭhat ti lo tikah khakha kha an thilri pawl kha cu hlonh i a thar tete kha hrukter lengmang le tuah lengmang kha an hau. Kha caah khan a caan zong hi a van sau pah ve cang caah kum hnih kum thum chung kan van kal ve cang tikah khua le hei ti bantuk area tete hna zong ah khan kholh le pek cu si ve ko nain khan hi council lei tete he hna zong khan van i hrawm pah si tikah khan atu le bang hna cu minung an van tam tikah kan van i phazo lo deuh ngai. Cucaah cun a biapi cem in kan herhmi cu atu ah hin puan hi a pakhatnak cem ah a biapi cem in kan herhmi si puan chetling. Cucun a pahnihnak lei ah zei kan ti la a nek nawi deuh ah van kal u si law ti hei ah hin Lungzi phahnat cucun angki thlennak angki hmanh ah hin khi a si khawh ahcun kephreth mi tete hei ti bantuk t-shirt pawl deuh hmanh khi kan herh atu pawl set hna khi cu tah a lai in cheu i khi ti khin tuah khen hau lengmang kha caah khan kan herhmi zong ah khan a van i phundang deuh ngai a zei si paoh ah tu zing ah vaurawng ah rak ṭhumi a rak zohmi Vawleicung ah ummi khuaza ramkip ah ummi US, Australia, Canada, Norway, Denmark vawleicung ram ah ummi Lai miphun paoh nih tuzing kan tlang aunak ah hin rak kan ngeihpiak ve ulaw hi kan duh kan herhmi te hi nanmah nih na kan bawmh law cu atu lio kan nih ramchung dirhmun ah cun zeihmanh ṭuan awk zong um lo cah hika lei hin cun hiti in va zohkhenh le anmah rawl pek hi dah ti ko lo ahcun kannih nih hiti in tangka in va chuah khawhmi le va ṭuan khawhmi kha zeihmanh kha kan neihmi kha um lo caah khan a zei si paoh ah atu i kan tlangaunak te hi rak kan ngeih piak u law nan ei hnga te zong kha rak kan sum piak u law hiti bantukin a luancia caan mi ah Na kan bawmh cangmi cung zongah lawmhnak tampi kan nei tu zongah kan herhhaimi a tam ko. Cucun rak kan bawm rih ko u law nan kut rak kan samh piak ko u ti kha van chim ka duh cun ke i van i khawn van kalnak ṭianṭho timi te khi kan herh ngaingai tu khi pakhat hnih cu um ko nain tlawmpal te khi a niam deuh caah khin a tlamtling deuh lo le a sang deuhmi hi kan herh a si khawh ahcun pahra pahra hi atu lawlaw sia emergency in kan herhmi si le hika ah council lei nih kan pu le nih rian khinhmi hika ah rian neimi hi khen ṭha te rian a bawmhmi si ko cun hika ah vaurawng zong ah ṭha te i pehtlaih si ko ca khan hika lei khong ka cu tam tuk chim lai lo ca khan zei si poah ah a himbawmnak ruat tu in khan Nanmah tu nih ruah zia kan thiam u law tuzing ah ka tlinh lomi zong hika ah kan hawile nih Thantlang lei kan hawile nih an rak chim ṭhan te la. Cun hika lei Vaurawng lei kan pa le zong nih anmah nih zei kong paoh an theih dih ko caah khan chim chim ngam lo ding tete hei ti bantuk kha tu cu ral kan doh lio si caah khan kan pu le sin tu ah hin zici deuh mi cu amah private tu in khan kan i pehtlai maka ka chimh hna la le cun tampi zong ka chimh cang hna le tuzing ah a biapi in kei nih hika ah ka van chim duhmi hi cu puan kan herh, chatthling kan herh, lungzi kan herh, cucun phahnat tete cinthlennak angki tete kan herh cun atu i ka van chimmi uh, ke i van ri lonak zak i van i ṭhohmi kan ṭhoh timi te kha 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 te kha si khawh ahcun atu emergency kan herh bikmi thil cu kha kha si ko le uh, biachimnak caan hna um si ah khan cun a tlamtling lo deuhmi hna van chimrel khawh lo deuhmi hna um si ah khan cun caan hna ka neih sual si ahcun kan chimrel khawh ṭhan ka van zuam ti la lawmhnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm. Si. Uh, si kan zoh tu kan ngai tu nih khan si nan herh taktak mi emergency i an herh mi a bikin vaurawng cu a bikin emergency i a cawl cemmi kha a cawl pengmi kha kan si i atu ah an i an chim bantuk khan uh, Chinland Council through kin mah khi hmang khin a herh an tinak zawn ah khan anmah uh, he pehtlaihnak nei bu te khan vaurawng zong nih hin hika i kan ralkap hna a bikin tu Thantlang hliamtuar mi hna hi tikir ti bantuk i thural khep ti bantuk atu ah uh, i kha mah kha khan Aizawl ti bantuk ah khan kan kip ah khan a herh tinak poah ah khan tu hi hlathlai pah khan tu hi cawlcangh cuahmah a si i a herhmi kan a herh taktak mi si caah khan an chimmi te kha ṭha te kan ngaih piak ti te kha ka van tenh ta duh. Asi ahcun sika hin min min Lian Thang an ti ko ning lo mu. Nan nih kha khual deuh na si caah khan nangmah kha ka van sawm hmasat ko lai i na na lung bia a si nangmah nih chim herh na timi kan chim piak dingin ka van sawm lai cu khawh cun sung sung kha hlasa dingin ka van sawm te rak i tim te lo mu. Siseh, kai lawm. Tu bantukin ti tu zingka caan ah Vaurawng he tonnak caan ṭha ka ngeih caah kai lawm tuk timi kha a hram a thawk bik ah van langhter ka duh. I kan bia lei ah van lut colh ko hna sih law atu nai ah te Kawi Thawng nih khan amah kha a hmunhma bak ah ummi si tikah kan ral atu lio i ralram i ai hliammi kan ralkap hna an tuar ning le cun an herhhaimi vialte kha cu tampi van chim dih cun detail ngai in van chim ko tikah kha kongkau khi cu tampi ka van chap ti lai lo. I tilim operation hi voili tiang kan kal cang i atu hi a voili nak si i thlakhat dengmang si cang. Kan hnu thla ni 22 khan kan thawk i tuni tiang ah cun thlakhat dengmang kan kal cang. Thlakhat ti khawh si cang maw? Thlakhat dengmang kan kal cang i hi kan kalnak ah hin tunai zong kha kawi thawng nih kan chim ko na tiin kan nih hi emergency peng in respond kan tuah tikah khin banabia ah puan siseh thilthuam lungji hei ti bantuk atu lio i kan ton dingmi hi a hlan kan tein thil sining taktak ah khin cun rak i timhlamh dingmi khi si. I banabia ah zeidah kan ton ti si ahcun atu lio ah hin kanmah CDF Thantlang kan umnak headquarter hei ti ko si. Hi ah hin zeihmanh kha bantuk kha rak i chiahsami kan neih lo tikah atu lio tilim operation 4 cu mipi hi thazaang an chuah taktak tikah hin banabia Thau khuami hei ti bantuk ralzam lila sinah khan atu bantuk thil scan hin hei ti bantuk kha heh chet tiah mino phu nih khua chungah an kholh i kanmah headquarter ah an rak chiah i tikhan tikir lai hna kha hnawhsari bak khan va kuat si. Le kha bantuk caah operation caah budget hrimhrim kha rak chiahmi um lo tikah khan atu bantuk i emergency atu bantuk vaurawng nih a van kan tonmi zong hi a ṭha tuk timi te kha a hram a thawk bik ah van langhter ka duh. I um, tulio hi tilim operation 4 kan timi Thantlang lak ṭhannak a hlei in CDF Thantlang hna nih cun kan chunmang a simi cu Thantlang lak bak khi si ko. I Thantlang laknak hi a voi linak si cang. A voi linak ti khawh si. One, two, three a rai a voi linak si. E cu hlan vialte cu a zatawk in teinak zong kan rak hmuh ko na tiin rak tei taktak kha si lo. E tutan cu hnu kir ti loin zeitindah Thantlang hi a dih dongh tiang kan lak khawh lai timi kha biatak tein i timh i kalpi cuahmah kha si. I ka van chim cang bantuk khan thlakhat dengmang kan rau cang. I Hi ahhin a biapi ngaimi cu a hleikhun in Thantlang peng pawl thazaang chuah hna sih ti ka duh. I Thantlang ah a cangmi kahdohnak a si tikah hin Thantlang peng hi kan biapi taktak inntek khan ah kan can kan cang. A hlei in CDF Thantlang le Thantlang peng mipi hi kan ba khun ti khawh si. I raltuk kan ti tikah hin a kenkip in a herhmi um tuk. A hmai i va kal i ral a va kapmi Khi lawng khi kan hmuh khawh deuhmi khi si natein a hnulei ah zeitluk in dah a rak herh timi khi biapi tuk. I kan ralkap thazaang nih mipi thazaang nih ralkap thazaang nih a daih lo tikah Thantlang peng hi atu hi kan zapi tein ral kan tu ti khawh a si. I a khua kip in hehchet tiah Thantlang hi ai neihnak khua chingchang ah an va kal i rawl chumh in siseh, ṭhauhpuh in siseh, a herhhaimi vialte kha va tawlrel dih khi si. I ka chim duhmi cu Thantlang peng kan zapi tein ral kan tu cun Thantlang CDF nih Thantlang peng i Zahnak tlang siseh, Vailam tlang siseh, Kawhring tlang tlang cio i motor a neimi paoh kha Thantlang hi ai neihnak hmun ah an kan umpiak khawh ahcun ti i bawmh hal i tikhan kan ralkap ai fiammi si hna seh cun a herh caan ah ṭhopuh zong kha tikhan Thantlang peng i motor neimi paohpaoh kha Thantlang hi ai neihnak ah khan chiah dih kha an si. Hi kong te ah a biapi bik in van chim chap ka duhmi cu kannih Laimi hi a hram a thok hrawnghrang ahcun kan music a ṭha ngai, kan intro ṭha ngai na tein zeidah kan si to ti si ahcun atu ka van chim cang bantuk khan caan sau van kal taktak tik tikah hin chikkhat lungthawhnak maw si hnga ka ti. Mipi lila zong hi caan sau van kal taktak tikah hin cun khi an boring an boring tawn. I khakha a biapi ngaimi cu tuni ah van langhter ka duhmi cu raltuk timi cu kan ral hna tutan tilim operation 4 le bang kha cu kan tei hlan lo chung tuk ding si tikah khan zeitik kan lak khawh lai timi kha a fian lo tikah kan lungṭhawn bak hau. Cun ramleng mipi lila zong ka hmun hin van in chimhchawnh ka duhmi hna cu kan lungṭhawng ko seh. Chikhat lungthawh lawng si loin caan sau a kal a hauh caah hin Langhter ka duh i kha vial kha van siseh law a hnu hna caan ṭha kan neih ahcun a herh haumi kan hrelh sualmi cu kan van chim ṭhan te lai tampi ke lawm. Siseh, si kan i lawm tuk si. Kan man si bia zong biahalnak te zong kan man pe ṭhan te lai le mu. Asi ahcun caan karlak ah khi kan ṭhut hnawh chan cem hi khi update tuah ding neih kha si. Tuan bantuk ahhin cun thil atu an van chimmi tete kha khi detail ngai khin chungril tiang chim awk hla deuh an van chim pah ko i kha khan an dirhmun an van fiang ngai ko le kutsamh khawh kha ho hmanh nih a kan minung tampi zoh hna usih law a zohmi paoh paoh nih hin cun zoh sawhsawh hna hlah usih law zeimawzat tal kan ti khawh tawk thazaang chuah khawh zuam cio hna usih ti hi cu a cah bak in kan in cah dih ko hna. Hi cu minung lei kap in kan tuah awk ve hrimhrim mi khi a si i zei kan ti hnga mah pumpak kokek ruahnak thinlung in mandatory bantuk khin i ruah dingmi khi si. Kha si ahcun update kan van tuah ta la le Pu Van na nei maw? Keimah tuah hmasa cem ning. Eh siseh biak ku. Pu Van ka van in cu ta la. Ah Henry Miang sinin dollar 50. Cun Dot Tha Iang sinin dollar 50. Pi Mah Zing Hluan Kunu sinin dollar 100. Mah vial kha kei nih update ka van tuah kho to se kan lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bek nak langhter hna usih law. Mipi a kan zohtu vialte kha tuzing an chim cha khan chantlin pakhat tel puanzun khat tel cawkpiak lo cun ho hmanh lawi lo dingin kan ka van in request duh hna. Thank you. Ai lawm. Seh kan i lawm tuk. Sika hin pakhat El Shaddai Prayer Group nih Thantlang hliamtuarmi hna caah dollar 500 an kan kuat mu. Kut beng hna usih, thangpi kut beng hna usih. Hi El Shaddai thlacam bu hi a hramthawk tein thlacamnak an thawhlawm te hi varung ah hin voi tampi an man hlut cang. Naite kan nai naite kha zarhpini ah khan Vancouver ah Canada ah kanmah hi El Shaddai group kan si an ti nupa hna kha kan vai tong le kanmah hi kan si an ti le cun kan vai hmu kan vai hmu le Khrihfabu anmah biakinn ah khan le nanmah dah nan si ti hmaan zong ka vai ka van thlak pi hna le sunglawi a sunglawi tuk bantuk kha kanmah varong team bantuk in ka ruah hna. A ruang cu hi a hramthok tein thla biatak tein an cam pin ah khan i i i thla an cam sawsawh lo atu i an thawh lawm hi atu bantuk hin an van thawh peng mual an i tuk sullam an i tuk an cungah kan lawm tuk ti kha van tenh ta ka van duh. Cucun ka hin Nawl Mang Lian sinin dollar 50 a rak lut ṭhan i anih hi zan chiar ti awk nai hrawng ram an i nolh pengmi si ṭang taktak mi si na cungah kan lawm tuk ti kha kut nan beng hna usih mu. Han Khasia cun caan saupi a aw kan theih ti lomi a ngaih zong kan ngaih bakmi khun a dim hnu ah a aw kan theih ti lomi vaurawng kan theih ti lomi sungsung hlasa dingin kan in sawm. Ka lawm tuk. Tuzaan caan ka sak dingmi hla cu Zanmang tiang Lairam ka ngai timi kha si lai. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le Lai lungrawn ngei fa hring. Pu Van le bang cu hal kho lai lo dah ka ti. Dang nan khar ba Pu Van. Pa hla sak tar a se. Breakfast kai ke ti le ka dang a ka khar le kai kho lo le ka ngol ko. Lairam zong kan ngai. Vaurawng nih sungsung nangmah zong kan in ngai. A ka dang a ka khar le ka holh kho lo he. Hong ka chawng. Ngaih lo ngaih lo na kan ngaih ter vial tu pa lo kan si tu. Ya tha tuk tha tuk kan lawm tuk. Si a kan lawm tuk te le hla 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 tha tha ngaih pah khan kut sam kho kho zong kha zuam cio hna sit zong kha van ca than ka van duh hna le tu cu kan hi pi Mang Hnem ni hi hmual nei tak ti tu hi man kan bia man kan chim piak khawh lai tiah kan hnabei sei ngai le kan van bochan ngai le tuzan bantuk caan an cun kha kut beng hna kan van sawm hna si mu ni cu. Aw ka mute rua. Ṭha Ka aw cang. chuak cang ma? A chuak cang. Eh, a chuak cang ma? Hello. Ah, ka van i cinet pah lo sia bawi kha kan min kha a bih bak in a bih le. Kan min kha a bih bak in van bih le vei live dih tikah bak kha cu vei dantatnak van pek ta hau. Kan min kha bih ti lo in direct bak dah kan out ko ba cang la. Te kha ka van in request ta duh. Tuzan caan ah hiti bantuk hin ah Vaurawng zun thil buantual ah zei ruang dah ka hong chuah ve timi te kha pakhatnak te ka van chim lai i cun zei a pakhatnak ah hiti bantuk hin kan miphun dothlennak ding caah kan pale hna nih ah nang kan ṭhutpi hau ko an ka ti i a hram a thawk ah khan cun a kanmah te hna hi cu zei kan ti la bia van chim taktak ding ah khin cun nu kan sinak dirhmun te khi ka van zoh ka van i zoh pah ve te khan ah Pu Mawi zong ka timi cu ah vei kannih cu pekchanhnak lei le zei dangdang tu ah hin ṭang ko sih kannih pawl cu a si kho lo ka ti tikah khan ah a si kho lo a ti tikah khan zeidah kai tim ti si ahcun ah vei a chung deuh i ka van luh tikah khan a chung deuh te ah khan ka rak lut bal lo. Kan dothlennak ah hin a chung deuh te hin ka lut bal lo. A chung deuh te ka luh bal lo ruangah khan Thantlang lei in thawngpang kan i theih te atu cu Facebook hi zei kan ti la internet line khi zei kan ti la maw online chan a si tikah khan ram khuami nih ramkhatnak ummi nu le pa kan chuahtakmi kan rammi nih an theih hlan hmanh in cu minung cu a thi cu pa cu a thi ti kha kan rak theih hmasat zungzal hna. Aw a si khe tak ai bai ṭhenkhat nih rip kan ti ai maw fudawt sian lo kan ti hna kha vial kan dihter tawn. Kei zong ka dihter tawn. Asinatein a chung taktak ka van luh tikah an ṭah ai hram thawng ah zei kan ti la khi ka ṭap pah ko la tuzan cu mu an ṭah ai hram thawng hna ka van theih tikah khan aha hi cu vai ka chim ve hau ko an herhmi an chanbaumi tel hi kan si khawh tawk tein ah zei kan ti la kei cu ka ṭap tuk la ti ka phan taktak khan a chung ka van luh tikah khan ka hmuh tik hna khan ka ngaihchia tuk le Tuzaan caan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu mipi cungah lunglawmhnak chim ka duh hmasat bik. Vaurong cung zongah lunglawmhnak ka chim la lo. Annih cu zakhat ah zakhat in kan miphun caah a dirmi an si ko caah khan lawmhnak bia zong kha ka van chim ti lai lo. Lawmhnak bia chim kan duh bikmi hna minung cu mipi. Kan dothlennak ai awtkan tuchun ni tiang kut a samhtu hna, mi fahnak, mi thihnak, mi ngaihchiatnak a tuarpitu hna mipi vialte nan cungah Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Tuzan zong kan nolh peng ṭhan rih la, nolh ṭhan peng a hau. A tam tuk ee tiah Vaurong zun thil van Vaurong zun thil buantual ah hin bia nan theihmi he ai dang bal la lo. Zan khatnak ah cucaah an ti la, zan khatnak ah cucaah an ti la. Ai dang dingmi bia hi um bak lo. Nan duh ning in bia kan chim kho lai lo. Nan duh ning in ah nan duh zong bia kan chim lo zong ah ah zei kan ti la kan ruat thiam lo tu zan ah hin A pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu mipi vialte kut nan samhnak thawngin mipi vialte nan retheihnak nan thadit nan batnak hi ka zoh lengmang tikah hin chun nitlak hi ka ṭap kho. Kai lawm tuk. Tuzan caan zong ah sawm kan duhmi hna cu kan ralkap nih atu zaangfah tein kan ralkap kan naupa te kha biak amin te kha zeitin hme si kha nih a van chim cang ko kha tuzan ah an herh an poimawh mi te kha van tuak ko hmanh u. An herh an poimawh mi te kha van tuak ko hmanh u law kan nih caah cun Bawipa nih thluachuah an kan pek ram hnih ram thumnak ah kan um i zei dah kan nih ca cun ol tu zan ah hin kut kan samh hrim hrim hna lai. Kut kan samh hrimhrim hna lai. Nan tuah vai vek, nan ti zungzal, nan tha a ba zungzal. Kan in atu ah hin mu ka van chim ta ko la mu. Kan i hnek khawh lo a si si an cun kan Chinland ram pumpi hi kan sung kho mi dawh si cu. In hnek caan bak a si atu hi. In hnek caan. Hlan ah emotional in kan kalnak oh cucu a thi le ka bawmh an hau ti ṭhenkhat nih ah zei kan ti lai thazaang a lami le ram dawtnak a neimi nih cun tu chun ni tiang an pek peng ko. An pek zungzal, an pek zungzal. Asinatein tilim operation a voi linak ah hin cun in hneknak lo in cun hi ral hi kan tei kho lai lo. Nan i hnek a hau. Tuzan caan ah hin a taktak in a chungah lut ve u law van lut u law kan ṭa le vialte hna an mit kha an mit an mit an mit vialte khua hmuh an duh zong an hmu kho ṭhan ti lo. An kut kha zo an duh zong an zo ko ka e chia tuk ka celh bak lo ka celh bak lo. Cel. A fak tuk. Bawipa nih Bawipa nih khan Pathian nih teinak an kan pek te tikah khin kum upa kum sum nih kum sum nga nih maw thanta he thanta he an tlaih te hnga le ka ti. Ka ngaih a chia tuk. Ai ka dawt hna ṭan van la thluahmah rih ko ka kan ralkap tete nan herhmi tete khan van chim ko le lungzi an herh. Angki hmanh ah khan sapaw siat angki hmanh ah khan sapaw siat an duh lo. An hliam khui sual ah tiah. Mun nih a theh khawhmi dawh an kan request ka awk dawt hna tu zan ah hin van ruat van ayo fak tuk ka cel in te nan ka ruat thiam ta ko ka ṭhat tuk cang le kan ralkap hna ca hin Tuzan caan ah hin an saduhthah an herhmi te hi cu timhpiak ko hna usih. Thaizing zong ah a dang a ra ṭhan ko lai. Ip zong ah a dang a ra ṭhan ko lai. Zeidah kan tonmi thil a si? Zeidah ka rian sung bik a si ti kha i fiang hna usih law tuchun ni ah hin kan ralkap hna hi zeitindah ka tahchunh hna ti si ahcun Jesuh Khrih nih vawleicung mi vialte an kan dawt i a nunnak pakhat te a pekmi bantuk tuk in Jesuh Khrih he bantuk ka tahchunh hna. A thun a bia a ka bia a sau tuk sual la maw? Ka bia a sau tuk hnga maw? Ko rih, oh, chim ko rih. Oh. Na nupi na pasal kha zawtnak ṭhalo rai nih a tlunh le a thi ding dirhmun si. Na nupi nak in khan na kum kha a upa deuh. Cu na nupi cu ka zaangfak tuk tiin cu a thi dingmi na nupi cu ai kan nu nang cu na kum a no tuk la aw. Nang cu na kum a no tuk le keimah hi thi hmasa ko ning aw. Nangmah tu hi cu rak dam law ka fale rak zohkhenh hna law keimah tu thi hmasa ko ning aw tiah nu le va dirhmun hmanh in tahchunh law vawlei cung ah na um kho lo. Na nupi na dawt tukmi kha na chawng na chaw thi kha na chawng duh bak na lo. Tu chun ni cun kan ralkap hna nih cun mu chun bang an manh ve. An duhmi phun hi zeiti khan dah khurkhua khan va tuak hnga. Cu zong ruat loin an nunnak pakhat te an nunnak pakhat te kha hi ral ka doh tikah hin aw ka tei ve lai le thantar hi thantar hi ai teh kho ding dirhmun ka si ve ko lai timi ruahchannak te hi thi ding in an kal bak lo taktak ti si ahcun thi an ṭih tuk ve. Sinain an duh zong duh lo zong kuan fang nih a khen hna, bom nih a tlak hna. Cucaah cun tuzaan a ka dawtmi hna, hika online a kan zohmi hna, kan ralkap hna hi an sunglawi tuk ee, an sunglawi tuk. Kap hnih ral lakah kan i tenh ko nain tuchun ni ah hin kan thinlung ah 100% in Chinland Council CDF Chinland Army kan ralkap vialte hi kan mipi nih kan in dawt zungzal hna lai. Kan thinlung ah nan caam zungzal lai. Kan i zuam khawh chung kan i zuam lai. Atu emergency ah hin ka dawt le dollar fang 20 te zong kha van phawh ta ko kei kha online ka luh hlan bak ah ka line a ngah sual la lo ka ti de ka zel te kai on le ka ka kuat cang. Cucaah cun tuzan caan ah hin kan nau le pa nih kan kan ralkap hna nih an chim cang. Cucaah cun hi bantuk in emergency uh, zei kan ti la an van kan chimh tikah hin tlang kan au tikah hin rak um sawhsawh hrim hrim hlah ti te kha a pakhatnak ah ka bia tuai sual lai ka bia a sau sual lai caah mah vial khan van za rih ko seh dang tu kha caan hna kan van leh ahcun ka van peh ṭhan te lai ti te kha van chim ka duh kai lawm babawi. Si. Mitthli he therapy tak he na ka van kan chimhmi mi thinlung van suk hai ngaingai cio si. Atu i kan ralkap hna i an dirhmun le mit van hmuh mit hmuh taktak ahcun a si bakmi si i an hmanthlak te an kan kuat caan um le zapi an lakter awk an ṭha lo le celh ding khi si lo. An dirhmun an tak an tonmi taktak cu an hrum thawng an ai thawng hi tluk i ai lak lak ve i ralhrang hna a kan dohpiaktu ṭih lo bak i vanlawng zong ṭih lo bom zong ṭih lo bak i ralhrang bak kan thi kho ti thei ko a kan fuhpiak cuahmah mi hna cawl kho ti lo mi hetchet ti i thlir cawi chom hna man hauh mi dirhmun kha kha ti man dir mi cu khuaruah cu tam bak ko mah inn lo ca zong si lo ho pumpak ca bak a si lo mi khua le ram chanchuahnak ding ca bak i hi thil an ton mi cu mipi nih hin zoh sawh ding hrimhrim an si lo si tunai i kan pi Mang Hnem le van chim bantuk khan ma zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Atu bantuk caan i midang zoh midang hlei ho hmanh nih atu an zoh tu dang an um hlei lo le nangmah keimah kanmah pin ah hin Pathian lawng um Pathian changtu dirhmun an kanmah kan si ko caah khan atu bantuk caan hin vanmi bantuk kan si. Vanmi hin Pathian nih direct bakin vancung na hong ṭum in a bawm hna lai lo. Nangmah hmang khan keimah hmang in hi mizaw kan mizaw hna hi lawng i thlop ding khin si zohkhenh ding khin si. Cucaah cun vanmi bantuk ti mai vanmi muisam cuan na duh ve na zumh ve ko si ahcun rak zoh sawh hrimhrim hna lo ti te kha van chap kha ka van duh ve le nga kha si ahcun kanmah le kap khan update dong zong siseh Pu Van nangmah caan ka van pek ta la. Update update sisela Pi Miriam Nomi nu Adelaide khuasa si kedan kedan ca ta la te dollar 50 Biakkupa te chung Adelaide siat pakhat cawknak tal dollar 50 Pu Tluang Hnin Thang Congthia hliamtuar kan ralkap hna ca dollar 50 cucu update ka tuah khawhmi si. Kan i lawm. Kan i lawm tina zapei bek piak hna usih. Keimah nih ka vun pe la. Mangvel ceu sinin dollar 50. Cun Mumu Biak Len Sung sinin dollar 50. Yang Chin sinin dollar 100. Sui Sang Hai Phi Hai Phi ti si ko rua. Sinin Sui Sang sinin dollar 200. Cun Richard Nun Uk Sang sinin dollar 100. Cun Benjamin sinin dollar 100. Lalceu Bawi Solomon hi emergency fund caah tiah dollar 500 a vun thawhpi nak khan atu tilim operation caah hin tiah dollar 50 a vun bet le Lalceu Bawi sinin a zapi te dollar 550 a vun thawh tinak si le kan i lawm tuk tinak ah khan kan lunglawmhnak zapei bengnak in langhter hna usih. Kan i lawm tuk. Tikut sammi sunglawi tuk tuzan bantuk kut man sammi cu sunlawi ning kha ai dang kan i lawm taktak. Ka hin Pu Zang Kung sinin dollar 50 kanmah Maryland ummi si. Cun Lian Kuih sang Lian Kuih timi sang ceu vampai si dollar 200. hramthawk tein an van thawh pengmi a si. Pu Thawng Sai Thantlang si dollar 200. Cun Pi Par Zi kanmah Maryland ummi si Thantlang Farrawn dollar 100 cu tu nan nan van thawhmi kan rak hmuh hna. Kan lawm tuk kut bengnak lawmnak van langhter rih hna usih. Tumawi hi lang kho lang kho hlah hme. Asia cun sung sung hi hla nai tim kho sung nai tim nai tim kho ti maw? Oh, sak kho ri ko la, ka sak lo nak sau tuk cang le, sak khawh lo zongah. Tangka in request a sia cun ka sak ko la. Request khawh zong si mu cun ma tutan ah hin le si na duh le bia zong kha van chim ta ve lo mu. Na sak hlan ah khan le nangmah nawl siseh. Okay, biachim ding cu tampi cu ka ngei lo. Tuzan caan zongah hin caan saupi ṭhut ti lo hnu ah Bawipa nih damnak a ka pek le ṭhut khawhnak caan ṭha zong a ka pek ṭhan caah khin Bawipa sinah khin kai lawm. Cun ka hin vaurawng ka team pawl khi nan hmai kan khap bak hna lo khi zing fatin te zan fatin nan ṭhutmi hi kan hmuh tawn hna i a chel khin cun kan zoh kan zoh ngam hna lo. Asinain kan vun ngeih tuk caan hna khin kan vun bih tawn hna. Le zei kan ti la minung cu zei kan person personal khin kan ton cio mi um caah khan break te kha ka vun la ta i si tu zong lunglawm tein nan ka don nan ka cohlan i nan cung lawmnak tampi ngei timi kha vun chim ta ka duh le ka hin un hem nih a chim bantukin ti ka hin caan saupi kan dothlennak hi kal cang sihmanhseh khi zeng tila dawtnak a ngeimi bawmtu kut samh zungzal mi nan cungah khan Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha chim ka duh. Bawipa khi kan daw kho lo cun a bawmh zong khi kan dawm kho lo le a caah zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Asinain kan pawngkam a ummi mi harsa kan bawmh hna i kan dawt hna mi kha Bawipa kan dawt si ko caah khan atu i nan tuahmi vialte dawtnak in thil nan tuahmi vialte hi Bawipa nih an philh hrimhrim hna lo i aleza in thluachuah an pek ko hna lai timi te kha vun chim ta ka duh. Le atu ka hin umang umang hnem ka ti la cu ti ka nu ka ti zong ka ti khawh ani hlasak thiam tuk mi sile ani zong hei hlasak request kha rak tuah ṭhan te u timi te kha keimah nih kan vun request hna mipi asi cun tu cu Pu Paro Sung timi kha kan zapin kan sa hna lai. Kha hlan i kan pupa nih e Lairam sian lo ca fe le nam in rak hmuhsak hna. Miphun sal can kan siang maw kan siang hrim lo e ti hna. Fei le nam in ra rak ser tawn hna e Lairam ca lu lo tiang in rak dir tawn hna. An kilkam e ciami ram thuam chin e cio e si lo. Hovan e ngai lo ding in Lairam e cung Pathian nih Khuang le darlam phuntling he miphun e tling ah kan ser e. Zapi hla lo Bawipa pekmi nunphung e cul ti seh khuakip le van hram deng tiang e. Miphun tling le Lai nun daw bi zun e hna seh law e. An chung hlei e miphun dang e zong ah Lai kut chuak ni le puan fen ei zong in e. Miphun tling e kan sinak langhter maw ramzai culin. Purti loin sangling sehlaw tiin dirpi law zaangan le ṭhangthar rual nih e. Tlau ti loin Lai nunphung tungtu ah si e sehlaw. Hovan e ngai lo ding in Lairam e cung Pathian nih Khuang le darlam phuntling he miphun e tling ah kan ser e. Zapi hla lo Bawipa pekmi nunphung e cul dih seh khuaki le van hram deng tiang e. Pi Hnem a thiam maw? Hmm. A ṭha a ṭha tuk la kan i. Biakku a nungak lio aw le a nutung aw ai dang maw? Ai dang lo. Natin a aw kan ngei lo nak kha sau tuk le tu zing hi cu a thiam hlei khun in kin ho po nih kan nan feel cio la dah ka ti. Ai khat ko dan an tun nuan kan ngai viar cio le mah ruang ah thiam hlei khun in kan vun ruah. An tung na aw a tak deuh rua ka ti. Atu lio te update ka van tuah la aw. Ah, siseh lo. Mm. Salai Ṭa Bik uh, Hakha uh, kan hliamtuar pawl uh, zanvurh puan cawknak ah siseh law a ti le sungsung kha a ba ko lai nain uh, Zanmang ah an cang dih ai ee cu ka thin timi hla te kha dollar 200 in puan cawknak he kemh in ka van request ee tiah a ti le sungsung na nai zuam kho te la dek maw kan i lawm tuk Salai Ṭa Bik kan i lawm tuk puan cawknak ah dollar 200 Bia ka chim ta kho maw? Chim kho. Kai lawm tuk i zani ca tam bak i no ti ca har tuk asinain kei hi ka hin vak ngei cang i ka ti la cu ti ka vun update ka ti la cu ka level vun kai ka ti la ma cabo pi tak si asinain atu i dawtnak hla hi Pathian dawtnak le ram dawtnak lawng hi ka sa cang i love song kha cu ka sa ti lo le ram hla si le Pathian hla kha cang fa na tin rak request than ti timi te kha kan vun nawl ta ka lawm. Van thlang ko ne se van request ko ne van Ah. Hla dang dah van thlang ko ne seh. Okay. Salai Ta Bik a chimmi na theih ko lai i a dang cu van thleng te ko na. Si, ka bantuk kha se kan kan hnek hna lo mu an mah le an ti an ti an ti khawh ning cio khan si ko lai le. Si, kan lawm tuk biakku te update update ding na neih ahcun man ti law law si lo na nei maw? Eh, si cun update ding ka van tuah ve law law lai. Khampat khuami Daniel Famchun sinin dollar 50. Cun Moses Sang family sinin hliamtuarmi caah tiah dollar 200 a vun thawh ṭhan. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bengnak kan langhter ṭhan hna usih. Pe chantu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm. Sika hin Sika hin tu bak rak lutmi Midland Chin Emmanuel Church MCIC nubu nih medical atu medical team hliamtuarmi hna caah ningazan i a thlacamnak an thawhlawm sila cu ningazan an thlacamnak thawhlawm Midland Chin Emmanuel Church MCIC nubu dollar 500 kan lawm taktak. Kan biak hna usih mu. Zahan ah khan New York i ummi Lai Baptist Church nih khan dollar 2000 an man kuat cang. Le nubu kan kip ah nubu hi tutan kan dothlennak hin nan pasal taktak si pa nak in nan cawlcang deuh. Kan kan i lawm taktak. Cucun Dawt Cung family Hriangkhan sin dollar 50. Cun Mang Hre Lian Congthia na van thanh cang bantuk kha sin dollar 100. Cun Matupi in Roger Piltun sinin dollar 50. Cun Sai Oi te chung Zokhua sinin dollar 100. Kan i lawm tuk kut kan beng hna usih mu. Kan i lawm tuk. Sung kha kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah tiin a van thlen. A poi tuk Bia thiam na lo nei na dek kha maw? ka cawng ri lo ka zuam la le ka sak te la mu. A dang tu atu ahcun ai zuam kho rih lo le a dang te van thlen hau ko rih la ni la. Thlen lo si si le nangmah nai timh mi khawh mi na na sak te ko la oh. Asi pumoi kha na lang kho maw? Pumoi hi tuzan hi computer ai rawk pah rua le si ko seh si ahcun kha asi le pavan biahal nangmah jam biahal ding hna na van nei hna maw? Oh. A khuata e kha van ko seh. A update ka van tuah ta la. Okay. Nungak Hani Mawi Kopsava ummi si Thlantlang hliam tuarmi ca dollar 100 te a ṭhahnem lai tiah tu kha a van thawh kan i lawm tuk. Bia ka hal hna hlan deuh vak te ah tutan ah atu khua lei in a hmun a ummi nih an umnak hmun cu an chim lo. E, atu angki, phanat, lungzi, puan te hna an chimmi hi khua pakhat ca lawng a si lo mu. Hiti i hliamtuar an kuatnak hna khua kip nih an herhmi a si. Hihi tampi in a lenglei in bia zong tampi nan rak theih ciomi kha a si ko. Le mah bantuk zawn tete ah khan kan kut samh ko hna usih ti kha uh, kan van in nolh lengmang mi kha si. I atu ah tuzing ah Pi Mang Hnem nih a van bia a van chim i cucun hliamtuarmi keimah hi ka tu le hi minung pali bak hi an khup a choi, an mit a caw. Mah bantuk i kan ton tikah hin an van chim i aw tiah khin ka hei ti ko natein video he hmanthlak he an van ka hmuhsak tikah hin cun khi ka thinlung nih ka thi zong kai dih. Atu ka thi a kai ning ha mak cutluk cun a si i uh, kan um hmun hin kan rak celh cio lo. I uh, cu i cin thlennak te hmanh a van um lo. Zan ah puanvurh awk te hmanh chantling an an tuar buin chantling reply te hmanh an van neih lo timi ka ruah ah khin uh, thinlung nih hin a celh lo i uh, tuzan ah a kan ngaimi zong nih khan khi fangkul 30 fangkua fanghra te zong kha kannih cu uh, hliamtuar ca kan au ko hihi uh, hliamtuar ca a kal ko i a min nan van bunhmi zawn te ah hin cun kha bantuk khan uh, 911 kan ti bantuk tein a si khawh chung in a tlawm ah a tam ah kha tete khan kalter ding kha a si te ko lai ti kha uh, ka van uh, in thanh ṭhan hna. I biahalnak ding tu ahcun voi kha uh, atu i khua lei i uh, phanat kong hna van chimtu kha thong ah kha van in hal ning law uh, na umnak tu cu van chim duh hlah law na umnak ah hin uh, zei rian tlaihmi na nei maw zei bantuk uh, dah khiti khuachung mi sawsawh sinak le mah khua i thil a cangmi sawsawh sinak i na vai tel maw si maw nangmah teh uh, rian tlaihmi na nei maw ti te kha ka van in hal ta cucun na duh herhmi kha van peh chap luai mai te ko ti zong kha ka van in hal ma cu si rih seh. Ah, tampi ka lawm. Ah, si. Atu ka umnak khua ah hin keimah hi ah, vawlei lei in mino president a ṭuan liomi ka si. Le tu hi kan umnak khua ah mino president vawlei lei in ka ṭuan lio si le atu thengte zong ah hin CDF Thantlang nih rian a khinhmi mizaw zohkhenhtu ah an chiahmi hi atu hi ka pawng te bak ah hin it ko natin khan he amah nih kungi a hei ka hal caah khan khuami rianṭuantu ka sinak nih in khan khati khan kan i bawmhmi si tu hi keimah ka, ka pawng te ah it ko nan anih hi a tlai te lo deuh caah a van thawh rih lo bia tu si kha kha van se selaw atu ah hin kan chim cang bantukin CDF Thantlang ca hei ti bantuk lawng ah khin tampi zong nih khin nan ruah men la tiah ka ruah le van peh chap ka duhmi cu atu hi cu CC ralkap paohpaoh kha kan i bultawl dih. CC ralkap cu lak hmanh ah cun khi a bik in kan i zohkhenhmi hna hi Hualngo hei ti khi Um, van khua cu khi Matupi hei ti cucun Senthang peng lei khi Kale Kale lei zong khin um ko cun khi khi te hna hei ti bantuk zong si khi ti khin si a bik in khika lei zohkhenhtu nei lo deuhmi a lam hla deuhmi cu Kanmah nih min khua nih ṭawan kan lak. Chuan zong i zau zan khua deipi ho si le deipi ka ti bantuk khan ṭawan kha lak dih si. A fawinak in lam naih deuh hi cu khuakiang kap deuh hna hi cu an chungkhat le nih khan bik vak tiah an van tlun hnawh khawh hna. Nain atu bantuk in Hualngo hei ti PDF KKG hei ti bantuk pawl, Bungzung te hna hei ti bantuk pawl khi hna le khi cu an lam hlat tuk tikah Hakha te hna zong kha kal umnak ah annih caah harsat tuk tikah zei si poah ah hika ah mino pei kan um ve ko cu kan ti. Kan riah hnawh herhmi kha zan ah duty kan i chiah le nang tu zan nan nih caan kan nih caan ti bantuk khin timetable kan i suai hna le an tam deuh si le an tam deuh rup khan kan riah hnawh hna an tlawm ve si le minung kha kan i sawh ve ka khen si atu ah an cin thlennak le an eidin hi puan lawng si loin eidin tiang zong khan khua nih khin cheu nga ah cheu thum hi cu ṭawan kan lak ti ning law ka palh ta lo dah ka ti le tu hi cu CC lei zong nih siseh cun a dangdang tete zong in a kan bawmchanmi an tam le mizaw zoh ti tikah zeimaw khua cu khi sikan zong nei lomi hna khi a van um pah ve tawn. Mizaw pakhat zoh hna ah 30 40 hna nih an rak rat tik ahcun khua lei caah khin khingrit ngai tawn. Atu lio nan theih bantukin mehhang zong a har, eidin zong a har, ṭaihpuai lio si tikah a hlan bantukin duh paoh khualtlawn i thilri eidin cawk zong har tikah kha bantuk tikah a dang tete ah khin piahtana te khi tlawmpal te khi a van har pah ngai. Bantuk zohkhenhtu nei lo hna khi cu anmah anmah lei nih khi khin kan va zohkhenh hna le khi bantuk in khua dang tete in an van rat deuh tikah khin caan te ah khin re khi van thei pah tawn ve kha zong kha hika tlang aunak zong hi a theimi nih cun kal kan kal um tik zongah khin zei si paoh ah pakhat le pakhat i ruahthiamnak in khan kal um hna usih law ti kha ka van duh. Le atu hi anmah CC lei he cucun CDF Thantlang nih anmah rian khitmi tangah ṭha tein rian ṭuan ka si ko le van chim ka duhmi cu ka chim lio law ka lan zong hi tla kho si caah kanmah lei hin zeitluk in thla dothlennak hin kan cawlcangh ve timi hi van theih ka duh cun ramleng lei zong nih khin rak thei ve hna seh ti ka duh. Mah hlan ah an pe lo tinak si loin an pek tuk ko cun minung hi kan i khah cio lo caah a pe pengmi le a thawh peng deuhmi hi thawh le pek khi si ko. Vaurawng zong hi tlang au khi ngai pah. Cucun a dang tete zong online hi bantuk i tangka kawlnak i kan ralkap ca tlang au hin cu ka ngaih lo hi um tuk lo nain a pe deuh mi peng hi pek si. Le kan nih ram chung lei ah hin atu cu B1, B2, B6 tiin i ṭhen si tikah B2, B6 ah hin atu ṭhutdirnak si tikah kanmah le kan si khawh tawk tein hin fan hi kan kawl ve le keimah hi music lei hi a huammi ka si caah hawi bantuk cun thiamnak neimi ka si lo le khi keimah uatana sawsawh in khin a huammi khi ka si le keimah lungthawhnak khin ah zei si poah ah kan um sawsawhnak cun kan ralkap hna caah ar pakhat cawknak hei ti bantuk hna zong khi a va chuah ve tal ahcun ṭhahnem la ti khin a khua khat ah hlasa kho deuh tete hei ti bantuk kha hei sawm hna le a min men te khin hla min zelo khi kan hei dirh le min pakhat khin kan dir le paste zong kha fatin ka hei tuah ve le mah khan kan area chungah hin khua pariat ah hin kan kal le khi kan kalnak ah khin a vikhatnak bik 2022 ah khin kan thok le 2022 September thla khin kan rak dirh le cucu kanmah area chungah khin hlasak tein khin kan vak concert in khin kan vak le kan kal le zarh zarh thum thlakhat dengmang khi kan rau le cu chungah cun khua kip cio khin khuanu khuapa tete nih khin Khrihfabu te nih khin an kut an rak sam le kan van kal le a dihlak i kan van hmuhmi hi 2022 chungah kan hmuhmi hi ting za le ting 30 le ting ruk kan hmuh thong hnih le kum 20 le kum hnih kum ah khan a van um ṭhan le 2023 ah khan ah hiti i um sawsawhnak cun tiah khua kip cio i pastor te le zahzah te kha bawmh an hal ṭhan hna zei si paoh ah kan ralkap hna caah CDF Sunday te hi kan tuah la kan ti le na kan on kho hnga ma tiah kan ti le a ṭha tuk mi si si a kan i onh khawh tuk ko hna tiah a kan ti ti khan lunglawm tein innka kaupi a kan onh le kha khan CDF Sunday in khan kan kal ṭhan 2023 ah khan le khi ah khan cun thla hnih thla hnih fai kan rau zarhchanh tete zarhchanh tete kan kal caah khan mu le thla hnih chung kan kal ka ah khan khuakip Khrihfabu le mino zahzah ka nu bu ti bantuk in an i bawm cio le khuakip cio te an kut an samhmi kha 2023 chung ah khan CDF Sunday in kan hmuhmi ah khan ting za le ting 60 le thong nga le ti hrawng khi si. Le zeithla ka chim duh ti ahcun hika lei zong ah hin kanmah le kan si khawh tawk tein kanmah le kan khap tawk tein kan cawl kan caang kan ṭuan ve ko. Cun atu zong ah online ah nan hmuh la chang a rak deng na vaireu a rak phomh na a dangdang in a lamkip in thla rak cam na rawl rak ul na khi ti khin an rak cawlcang dih kan rak cawlcang dih ve ko. Ah Hi tluk in kan ram he buai ko bu zong ah hika lei in tangka kan van neih lo bu zong ah kan ralkap hna ca hi ti bantuk in meh hang kholhnak hi tiah khan cun an neih lo chun hoinak ka chim ahcun thaithawh i meh kio ding ca tiang khin kio lo in tuzi cu meh lo kan ei ko la ti khin anmah le nei hnga tiah khin a kan pek. Cu tluk cun tu lio ah hin ral tei kan duh le tu lio ah hin uknak ṭhalo hi kan doh lio si. Anmah lei zong in kan si khawh tawk in cu tluk in cun kan cawl kan car ve ko. Hei tuak u law hi tluk ram buai i ram chung i cu zet tangka chuah cu ruahnak khin hei tuak ko u law a lam khi um lo tuk mi si cu. Zei ruang ah dah cucu zet cah chuah ti ahcun ralkap uknak ralhrang uknak chiakha mi kha kan duh lo tuk ruang caah khin kha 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 kan tuah mi kha si ko. Le Pathian nih an zaangfah hna, Pathian nih an dawt hna le nannih cu dollar ah dollar hmun ah ṭhu dirmi nan si tikah nazi pakhat ah a tlawm cem in atu ah fangkul in a ṭuanmi rian hi nan um lo lo ti hi ka ruah. Le khi tik ah hika lei ah atu lio chin in hna cun tangka thlen zong cu a van kai lio tuk si tikah fanghra fangkul na thawhmi nih khin hika ah hin tampi rian ṭuan khawh. Rawl kha a ei kho lomi sanpiuh hna tuh chom hau men um. Culak ahcun hiti i online i tlang kan van au tikah hin voi dang tlang au sawsawh hin atu ah hin ai khet lo taktak. Cucaah cun hika vaurawng i a ṭhu i a zohmi paoh nih hin cun zoh sawsawh zoh lo in fanghra in a cunglei tal hi cu rak thawh ve hrimhrim ko law ti kha ka duh ko. Atu lio i kan thawh lo ahhin cun thawhnak caan hi atu bantuk in caan ṭha hi a van har ngai. Mah ca cun kan neihchiah kan chawva te he na hika lei na kan bawmh ahcun hika lei a ṭuan lei hna hi cu a nunnak hnga thap in um ahcun hika kan nih lei hna caah hin cun a ol tuk. Annih hi tluk ruah pasur lak zong ah ralhrang he dir onh peng, ṭhut dir peng. Cu ah kan nih hika lei ummi ca hna cun hika lei i tangka le hi bantuk tete hna a zohkhenhnak ca ding an eidin mi mual le hi bantuk hna i nan kut nan van samh khawh hi cu hika a ṭuan lei hna hi cu kan nih caah hin cun a fawi tuk ready tuk si. Nunnak a thapmi hmanh an um. Atu ah kan chim bantuk in kan mit zong ṭha tein hmuh duh ko nain ram ramdawt ruangah a mit zong a hmu kho ve lomi an um. Cu bantuk in a ke zong bom te hna nih a ṭhimi hei ti bantuk aa hliam cuahmah bantuk an um. Cucaah cun a zei si paoh ah zoh sawsawh zoh lo tein atu ten kan herhmi ah hin a zei si paoh ah rak kan zuan hnawh ko u, rak kan bawm ko u. Ka ah kan pu le an um ko, kanmah pumpak ca aumi si lo, CC aiawh bak in si ko tu hi cu. Kanmah CDF Thantlang aiawh zong si lo, ka ca tu khan a herhnak zawn paoh tu ah khan kal le thawh si ko la. Cucaah cun nan dam ko ahcun US te hna, Australia te hna cun rian a dawng ti zong um lo. Kanmah nih kan va ṭuan khawh lo, ṭuan khawh lo, kan i zalh le zalh khawh lo tuk khi si ko. Kanmah nih kan pek duh ah khin cun peknak lam ah tam tuk ko. Nanmah nih nan pek le pek lo lawnglawng si. Le cucaah cun kan ralkap hna, kan ram, kan miphun nan dawt ko si ahcun zoh sawsawh zoh lo in zei kan ti la, kut put te he tangka te he rak kan chuah hnawh ko. Tu lio hi tuan caan si, pakhat le pakhat i bawmhchet caan si, zoh sawsawh zoh caan si lo, a lamkip in kan tuan lio caan si. Nu hmanh nih dong aw, ralram ah an um cang cu. Cucaah cun atu bantuk ah hin kan thachiat ding zong si lo. Hi tluk i kan tei cangmi, hi tluk i a khur lawng um cang komi, hi tluk i tei i kan tha hna chiat rihmi hi cu zei bantuk hi hme, zei bantuk thinlung he kan neih hnga ka ti. an umnak inn le inn khat ah hitu i a ṭhu dir ṭi cang ko mi i kan lung hna dongh i hi bantuk i kan thazaang dar ah hin cun Kawl ralkap hna hi an lung awi tuk la. Annih cu an umnak in a zei kha hmanh chuak ngam ti lo cu zunzun hmanh khi innchung hmanh ah khin an zung cang la tikhin an um cang la tluk bak in khin mipi nih teinak kan hmuh cang ko mi ah kan tha a van dor kan tha a van der ah hin cun a si kho la lo cucaah cun kan raldonak hi a caan sau zong ah kanmah nih tam deuh cu tei si cang ko ca hin ho hmanh thachia bak hna hlah usih. Tuni ah 50 kan thawh cun thaizing ah 100 te bak khin kan thazaang hlawtter thluahmah hna usih law caan rau lo te ah hin Thantlang zong hi Pathian nih a kan bawmh hna le teinak kan hmuh ko la. Cucaah cun a leng an chuah ngam lo tikah atu cu zei he thla aa lawh ti ahcun khuaingal de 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 i a bu chung i ummi a bu lak va timh hi khin do ai lawh cu. Cucaah cun ka khi pawl khuaingal cu khuainak in kan van lak lak kan van timh a khua kan van cawh ahcun a kan seh tawn. Cucaah cun ral an si ve tikah hawi te zau tuk in cun va kal i khi va tlaih le thang in va them hna hei ti bantuk awk cu a ṭhat lo caah khan kanmah lei zong nih a ṭha bik in ralring tein an um peng ko caah a rauh hlan hrim ah Pathian nih teinak a kan pek ko la. Cucaah cun mipi zong thlacam zong daithlang hna hlah usih. Cucun hika lei zong in kanmah le kan umnak hmun cio in khua lei rawng lei cio zong in kan ralkap hna zohkhenhnak ah chumhchuan le rawl pek le a dangdang ah daithlang hna hlah usih. Cu ve bantuk in ramdang lei ah ummi kan ralkap a zohkhenh pengtu ramdang lei ah kan nu kan pa kan hawi kan kom hna zong nih rak kan zoh ve sawsawh hlah u. Kan thazaang ṭhawnter chin ko hna usih. Pathian nih teinak a kan pek ko la ti chin buin ka bia ka donghter. Tampi ka lawm. Si, kan i lawm tuk. Sia cun Bungawi kha nangmah nangmah caan nangmah nih khan van kan hruai cang voi khat cio bia cu an chim cang le tu kha van i nolh ṭhan mi si kan Pu Za Thawng cung kha le cung chung kha hla fung khat cun sa dih ko lai te ko lai lo maw? Mm, sa khawh si ko. Okay. Ka si Pu Mawi. Nangmah nih van kan mong cang law ti kan pi hnem zong kha voi khat cu mitthli he bak tu kha man kan man kan chim man kan chim cang le nangmah nih kan program kha man kan kalpi ding ka van nangmah kut ah caan ka van pek. Dr. Bawi ka lawm. Ka luh tlai meeting ka van nei ta i. Tuzan hi ka van i Chakate Pu Mawi update kha kan van A ṭha tuk update tuah kha aw. Update tuah ding um paoh cu update van tuah hmasa a ṭha tuk. Pu Van Biakku. Mangpum sinin dollar 100 cun Surngen khuami Van Uk Sang family sinin hliamtuarmi hna caah tiah dollar 50 vun thawh kan i lawm tuk tinah kan lunglawmnak zapei bank nang langter ṭhan hna usih. Hello. Pu Van nei maw? Keimah seh. Pu Sui Bawi Sang Lungler ah Australia paih ṭhawng pa kha si. Mah nih khan hliamtuarmi ca pah in Sung Sung nih khan hawihlan cem te a sakmi te kha tuzaan i na sakmi a voi a voi khatnak deuh na sakmi te kha van kan sak piak seh law a ti. Cun Pu Tluang Peng Cinzah Salen nih hliamtuarmi ca dollar 50 le thaizing phan hlah ning law timi kha Biakku nih a hla thar te kha van kan sak piak seh tiah dollar 50. Cun Pa Ral Lian Ṭhio, Ṭhiopi, Adelaide nih kan hliamtuarmi thil cawknak ah dollar 100, Pu Thong Za Tawng, Tinam, Melbourne khuasa nih kan hliamtuar hna thil cawknak ah dollar 100 a ti i cun Salai Ṭa Bik Sungsung a request tu nih khan amah nih a ṭha a timi te kha lapsawng theng a si lo zongah amah nih a ṭhami te tiah khan a ti i hotu petu vialte an dihlak cungah kutbenghnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Se se kan i lawm tuk. Cu kei ka van tuah ve la. Pu Ceu Peng Hripi Thantlang hliamtuar min hat caah dollar 100. Cun aa uk aa uk van vantlang kai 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 rel palh sual tak maw? Aa uk van vantlang sin dollar 100. Van Tha Bawi Hau sin dollar dollar 50. Iangzing Sialam sin dollar 40. Tlangchuan Moya sin dollar 50. Pudar Peng sinin dollar 300. Kan i lawm taktak kut van peknak lawmnak min langhter rin hna usih. Petu vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh i Khrihfabu, nubu, a hawikom ti bantuk zong khan a cawlcang kho kan um ahcun kha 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 hmual a nei tuk ti zong rak philh hna hlah ti kha ka van cah ta duh hna. A pamawi amah caan van si cang seh. Ka lawm. Update tampi tuah dingmi nan van kan pek i kan i lawm taktak. Tuzaan hi hika hin Saya Min Lian Thang a rak ṭhu kho. Cun hika in Pi Mah Hnem si. Cucun sau taktak kan hmuh ti lomi Dr. Sung Sung kan van hmuh i tuzaan hi caan sunglawi taktak ah a hon i chuah. Tulio Thantlang hliamtuar mi kan hon ti tikah tilim operation ti kha kan hon au i zarh hnih a zarh in kan hon au. Atu hi than tilim operation i hliam tuarmi hna ca ti kha kan aw kha kan van danter. Zeicahdah kan aw kan van danter kan ti si ahcun hliam tuar kan dirhmun kha kan hon zual hma deuh tikah khan battak te i zuat hnawh kha kan hau. Le cu caah cun biatak tein hliamtuar caah hin mizaw zoh a duhmi paoh caah mizaw zohnak hmunhma van ser usih kan ti i atu i emergency taktak in hliamtuarmi hna zohkhenhnak kha kan hon aumi ka si. Atu ah an herhmi hliamtuarmi pakhat hliam a tuar tikah thi he daw he aa hrukmi angki bawngbi hruk ṭhan awk a ṭha ti lo. Kha zong kha fawi bai tein aho nih van thlennak ding pekchanh zong kha an i harh. Le kha bantuk tete tiang zong kha hliam tuarmi hna dirhmun caah khan thil harsa kha a hun chuakmi si. Tuzan ah hika hin ramchung lei in a rak kan telpimi kan hawi le Miphun ca rian a ṭuan cuahmahmi rethei cuahmah hna nih bia tampi an kan ruah i nan tha chia bak hlah u, nan retheihnak hi kan theih. Ramleng ummi mipi nih Thantlang kan lak hlan lo, kan miphun nih zalennak kan hmuh hlan lo kan in dirkamh peng hna. Nan hawile tete vaurawng a ngai kho lomi, hliam a tuar i a zaw cuahmahmi zong kha nan pawngkam an um si ahcun chim hna u. Mipi nih zeitluk in dah kan in dirkamh hna, thlacamnak an siseh, chaw le va an siseh, nan tha chia hrim hlah u. Hetchet tiah rak cawl peng ko. Ramchung i a ummi mipi nu le pa vialte kan ralkap hna caah ti le rawl nan chumhnak kong vialte ramleng ummi mipi nih kan theih ve. Nan i pekchanhnak kan theih. Thantlang lak hi zeitluk dah a herh timi kha kan theih cio. Cucaah cun Thantlang kan lak hlan lo ngol ding si lo caah khan kan ralkap vialte nih ralṭha te le hnangam tein ral an doh khawh nakhnga ding caah an herhmi paohpaoh tlamtling te pek kho dingin ramleng ah a ummi mipi timhtuahnak ngei hna usih. Timhtuahnak ṭha ngei hna. Kan pek thaizan kan pek zongah 40 50 20 30 ti bantuk tete zong zan fate zong in Thantlang kan lak hlan lo cu zan khat ah fang 20 fang 30 fang hra hnung zong in pek khawh si. I zan fate in Thantlang operation ah i tel khawh si ti kha cute cu van chim ta ka duh i hla record mi tete kha van um ca khan hla record mi kan van sung sung kha kan van ngai hmasa ta lai ti biakku sa cang ma tu hi voi khat tal record a sak rih lo sia cun biakku kha kan van sakter hmasa ta lai sung sung record mi te kha cu khawh cun bia kan van sung sung kha kan van kal te lai biakku na manh maw eh Asian sung sung nangmah nih van sa ko tain. Okay. Ka lawm tuk. Uh, atu nai kha pahnih an ka request le hla ka duh bak mi cu tu zan mang tiang Lairam ka ngai timi si cun mah hla kha an vun ka request than le pahnih te kop ko te. Mi tampi ding kan zo le an hmai ka khap pa hna lo cu phung hi zong sak cu. Le ma ca khan fung khat tu in ka sak wala mu a ka request tu nan cungah kai lawm tuk zakhat zin hi pipi dollar hman khi mu foi mi khi salo khi har lengmang tein khin ṭuan mi si le hika lei rian hi cu mu tangka ṭhat ko zongah khin kan ṭuan ṭi hawi siseh kan boss kut tang hna ṭuan mi kan si khin cun zeitluk in dah mi kut tang rian ṭuan a har ramdang holh theih lo tang hna i rian ṭuan a har timi khi ka vun theih tuk ve caah khan hi te hi fawi tein nan kan pekmi nan pekmi khi si lo i ram nan dawt tuk caah si ko timi te kha ka vun theih caah khan nan cungah lawmhnak tampi ka ngei timi te kha vun chim ta ka duh. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le lai lungrawn ngei fa hrin hran. Kan i lawm taktak sungsung. A rak ngaitu mipi zong an i lunghmuih tuk lai. Na aw an kan van theih lonak sau tuk i hlasak thiam minthang a tharmi te a hun chuak tharmi te ko ruah bantuk hin kan van in ruah i kan i lawm taktak kan ngai taktak. Asiahcun hika hin biakku ka van in chiah ta duak lai i pi mah mah hnem kha Ka van in sawm lai i tain. Ah tuzaan ah mipi nih kan van theih ding ah van chim ta ka duhmi cu ramleng ah hin online thil zuarmi hi tampi an um. Le vaurawng ah hin thil zuarmi hi mi tampi nih phaisa a thongthong in siseh a za in siseh a rak a bik in online thil zuarmi tete hi CDF ca tete maw a dang tete zong ah hin phaisa thotu ah hin a bik in a thotu ah an i tel. Kan miphun dothlennak ah hin mi tampi online thil zuar pawl hi thazaang a chuah ngaingaimi an si. A zeimaw caan ah kan mawhphurh pah hna, cutin khatin kan ti pah hna asinain an hmuhmi phaisa in kan dothlennak ah tampi aa telmi hawi hlei in zaang hlei a cawimi an um. Kanmah Vaurawng zong ah hin atu ah kan pi hnem siseh cucun Avan Zing siseh cucun ID siseh ka van i chingchiahmi ah cucun Mitlen i ummi kho me si kha Thawngpinu Thawngpinu siseh Cucun JN ti vei kha si lo ma kha ka van i chingchiah kho hna lo le kanmah vaurawng zong ah hin lai thil hi online thil zuar pawl nih hin cun Vancouver i a ummi Hana hei ti bantuk te hna kha vaurawng zong ah hin chawva tampi dothlennak caah hliamtuarmi hna caah maw a herhnak zawn ah a chuahmi an si. Le cucaah cun a zeimaw caan ah Lai thil online i thil a zuarmi pawl kan van phunzeih tuk hna tawn tikah khin ka sia hi a rak rem tawn lo i tuzaan zong hi kaan pihniam zong kan van van ṭhu ve i hi kong he pehtlai zong in na siaherhmi van chim law nangmah nangmah ca cun a hnu bik na caan neihnak van si lai ti na siaherhmi te kha van tenh pah te nangmah caan ka van in pek na van kan telpi khoi ka lawm tuk. Siseh ka aw ka mi um tu hi hoi in. Ah meng lo tha tuk. Mm tha tuk. Eh. Siseh atu kha comment tete ka van zoh la kai thluahmah le min tete update tam tak tak a hong chuak. 50 100 hi a tam tuk nan ti sual lai ti ka phang. Fang 20 zong ka thawh ngah ko mu. Tuzan caan ah hin ka chim bang khan dollar fang hra khi an nih caah khin cun a sunglawi tuk caah khan tuzan caan ah kut a samhtu vialte a samh lai dingmi zong Bawipa nih nan chungkhar nanmah pumpak rian nan ṭuannak ar in a ṭuanmi maw susi a ṭuanmi maw zei bantuk rian a ṭuanmi paoh Bawipa nih daihnak thluachuah ngandamnak thluachuah nunsaunak thluachuah in chap ko hna seh ti zong kha ka duh i tuchun ni tiangah ka hrelh ve rih lomi keimah ṭawan te i kai neih ve mi pakhat cu um, kan ram dothlennak ding caah tuchun ni tiang kut a samhmi hna minung caah hin nan min kan chim kho hna lo nain thla ka cam peng ve keimah zong nan dihlak mipi cung lawng ah hin tuzan ah hin kai lawm tuk ti pin hi cu chim ding um bak lo tuzan caan ah 50 100 ten nan pek atu zong tlawmpal caan kan van nei rih i nan van pek thluahmah lai i tete in khan kan ralkap hna an thi daw an i hliamkhuainak an herh an chanbaumi tu atu nai te ah kan naupa nih a van chim cang kha Thantlang tilim operation a voi linak kan ti tikah hin Thantlang khua ca lawng ah a si lo ti a ti cang kha maw Chinland Lairam pumpi nih dothlennak kan tuahmi a si caah atu tangka nan thawhmi tete kha Thantlang ca lawng kan lai lo khuakip ah khan an sem te ko lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Ka nolh ṭhan ko la. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Hi bantuk caan ai hne khomi minung hi cu a liam ciami, a tlei ciami kan ṭa le thisen tleicia kan ṭa le thisen au thawng zong hi nan caah hin an buaitertu hna a si ti lai lo ti kha chim ka duh. Tuchun ni ah nan pek dih ko lai na nan pek dih viar ko asinatein a pe rih lomi hna nan um sual ah biacah kan duhmi hna cu zeidah a si ti si cun tleicia kan ṭa le thisen hi aman a fak tukmi vawleicung chaw le va sui lungun a cawk khawh lomi nunnak Kan ṭa le thisen au thawng nih hin na nun dongh hlan tiang hi na lu an ritter sual ve lai i nun khuanuam lo in an tuah sual lai ti ka phang tuk. Fang khat te tel kha nai tel nai tel khawh cun rak i tel ko. Kan ṭa le thisen hi aa mak tukmi a man a fak tukmi dothlennak a si caah hin tuzan caan a pemi vialte a pe ciami vialte dothlen ka in tu chun ni tiang tuzan zongah hani mawi timi te kha an van chim lengmang. Vaurawng zun thil ah update an van chim hani mawi timi te hin chim lengmang. Hani mawi kha ka theih mi si kan pa le khua si le a fel tuk mi si. Bawipa nih na rianṭuannak zongah thluachuah in pe chinchin seh. Ram le miphun dawt kan ti tikah hin ai thlacam lawng a za lo tuchun nih hin i thah bak it face to face in kan i ton lo hmanh ah hin i nawn bak dirhmun kan phak tikah hin tuchun nih hin atu comment pakhat ka van rel mi ah an ek rim hmanh an i celh ti lo ti kha si ko fur chung bak ah atu hin i phum ko a leng hmanh an chuak ngam lo kheng chung sa tlolh cu a poi taktak khi si kheng chung sa tlolh lai ding in an tuak kho cio ma kan tuak kho cio ma kheng chung sa tlolh hi a fak tukmi si cucaah cun a pemi vialte ka nolh ṭhan rih lai Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh cun tunai ah Pu Mawi nih a van chimmi te kha van belh ṭhan ka duh tlawmpal ten online thil zuar pawl hi dothlen ka ti ah khan a min zong ka chim la a kan soitu pa min zong ka chim la mu a ruang cu chim a hau dothlennak a kan rampi SAC ralhrang nih uknak a van lak hlan ah ṭhenkhat cu kum riat thil a rak zuar cangmi zong an um kum kua a rak zuar cangmi zong an um kum thum a rak zuar cangmi zong an um kum li a rak zuar cangmi zong an um kha tikah khatite khan dothlennak nih a vei kan rampi cu a van lak tikah an van kan phak tikah kan thil kha le khatin chiah awk ṭha lo zuar cu a hau thil zuar tikah cun ngong tur i ṭhut i thil hi ti tilawng piah kha aho nih cun an kan cawk hnga kan takawng ṭhalo pi zong kha van piah pah thul khi hau capo van chim pah zong khi hau aw kan kut kan ke kan hmur kan ka confidence kha kan neih pah lo a si cun kan thil kha kan manh ti lo cu mah caah khan kan takawng hna kan van pirh pah kan hmur hna kan van sawi pah hla hna kan van sak piak pah tik hna khan ṭhenkhat pa pawl nih an kan rem bak lo nan takawng le zawng keng bang khuazei mui dawh le samthlai rampi kan si ti bang in nan hei lam nan hei kui hawi ei lo kan ei ti bang in he nan duhmi paoh cu nan hei um e vei nan ningzak lom hi tluk dothlennak ah ti ka si kan lung a fak a bik in keimah hi ka lung a fak a bik in keimah hi ka lung a fak tuk ram a daw tuk ve mi si cu ka semnak ka lai hritannak khua hi cu ka dawt tuk ca hin ka ram cu ka dawt tuk ca hin ka lung a fak tuk le online thil zuarmi kha kan i fonh hna ca kan i kua dih hna kan celh bak lo thil hi kan zuar ngam ti hnga mi mah hi kan ti cang kha tikah khan kan upa deuh tete Avan Zing collection khi a lungfim cemmi si lo maw Avan Zing collection nih khan ni Van Zing nih an van kan an van kan tuah pi lai ka nu kan chim ta hna la pa pawl nak an ti ko nu pawl nih do kan dothlennak ah khan dollar thong thong sui kan chu a chuahpi hmasat cemtu kan si ai chim ngam bak a chuah kan van rel i dollar thong thong sari a tling a chuah hmasat cemtu kan si kan thil cu tangka zin he a si tikah zuar peng ve a hau kan zuar peng a hau kha tikah dothlennak ah hin nu nau hi kan rak nau ta lo ti hi chimh kan duh hna a sawsawh kan si lo kumandu bak dawh kan si cu nan ca hin pa pawl nan ca zongah kan ralkap pawl CDF Thantlang ummi Victoria camp ummi kan ralkap vialte rak thei dih u kan in dawt tuk hna nan lai nu lai nu sal nin kan rak in dawt tuk hna hi hnu zongah teinak kan hmuh hlan lo kan in dawt peng hna la thil kan zuar lai kan au kan khuang lai hong kan dem pah ko hna seh a poi lo kan ral hi ramdang mi nan kan doh piak lai lo kan mah Laimi bak nih kan i doh lai AAA CBA zong buai hlah u kan nih kan Lai ram i kan Chinland Army ralkap pawl cu statement chuah in ral nan do lo okay statement chuah in ral nan do lo online statement sawsawh in TikTok te hna in he va au khun le thil a si lo ning pi va chim in khan ral nan do lo ti kha 100% minung nih kan in pom bak hna. Zakhat ah zakhat in kan in pom hna, kan in duh hna, kan in dawt hna. Ei CB le AA ah kan buai lo. Kan buai lo. A huammi buai hna seh. Kan dohmi cu mit ong hnain ka si. Cucaah cun kan Lai ralkap vialte kan CDF kan uan tukmi kan fapa le vialte hna biacah kan duhmi hna cu zeidah a si ti si ahcun a dik ning in nunnak nan pek. A hmaanmi thil nan tuah caah mipi kan thinlung ah CC Chinland Council zong kan thinlung ah zakhat ah zakhat nan caam peng caah Chinland ram pumpi ah hin a aiawh khotu ding cu nanmah cozah hi nan si. Okay? Cucaah cun nan tha chia hlah u. Hong chin lengmang kal u. Lai nusal zong thil kan zuat hluahmah lai. Kan ti khawh tawk in pekchanh khawh peng kan in zuam hna lai ti zong kha vei Pu Mawi biapeh par in khan van chim ka duh cun vei a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu zei kan ti la hi kan dothlennak ah hin hi kan dothlennak ah hin keimah nih confidence pakhat ka neihmi te thil zuarmi ka sining ka sinak dirhmun in confidence ka neih tuk ruang ka ning a zak lo i ka duh caan ah live zong ka thlah ka duh caan ah eidin zong ka thlah ka duh caan ah thil zong kan zuar piak hna ka duh caan ah hla zong ka sa ka duhmi paoh online ah ka ṭin ka tuah keimah ka page keimah ka ta si ka tuah mi zapi nih nan kan hmuhnak ah hi nu hi zei bantuk khi hme a va si hnga dothlennak dirhmun ah hin zei khi a cawlcangh mi khi um ve hnga maw a hi tluk thih le loh lio an zei ruang ah dah hi thil tuah nga nan ka ti men lai nan hong ka ti hlah u confidence ka thinlung in behind the scene ah hmuh khawh lomi a phen lei ah zeitluk dah ka ram ka dawt ti keimah te nih ka theih keimah tein kai thei barbecue ka ei pah zong ah ka ralkap ka philh hna lo online hla ka sak pah cuahmah zong ah ka ralkap ka philh hna lo ka ram ka philh lo ka lai hri kai tonnak ka philh lo nan philh sual maw i nuam ko vacation zong thuak ko na hmanthlak dawh dawh lai thil nai hruk einak zong kha post me post u asinatein zeidah kan tonmi thil a si ti te kha nan thluak kil te a chia u law nan thinlung um ek in chia u law zei bantuk hmanh nih an in do kho hna lai lo zei bantuk hmanh nih ane chetnak an in pe kho hna lai lo nangmah le nangmah kha nusal ti law pasal ti law hi ral dohnak hi dothlennak hi seherh lo na um kho lo hrimhrim la tuchun ni tiang serem tak in a ṭhu ko rih mi minung hi cu saram lakah minung minung lakah saram mak kan si ko cucaah cun kei cu confidence ka nei tuk zei ruangah ka nei ka ram ka dawt ram dawt ka ti tikah thla cam piak bawipa nangmah nih kan CDF ai kan ralkap vialte kha veng ko hna ti usih law a ngah maw ral i do timi cu meithal hau cu ta funghreu kan ti lengmang mi kuan SAC ralkap mi sual tuk mi kan nunphung vialte kan zeizong vialte hrawkhral ah kan tim dih dih tu khakha pei an paw le an liang le an luat in kahnak ven kuan cu a hauh ve cu thlacam piak lawng a za lo aw pakhat a thi le ayo rip maw fado sian lo hna ti lawng khan a za lo na ram na miphun ca i dollar fang khat tel na pek lo ahcun an thisen man hi na ri te lai cucu Pathian hin a ka chimh ko rua tin ka ruah Hakhat i kan miphun le kan ram caah dollar 200 tel ka pek lo ahcun ka thi dai lo ka thi za ka thi za cu kan chim hna la a za comment zong ah kai tel huam pastor pipi nih a herh huha lo an phawt zong ah a za cang ka ti ruah cun ka comment top na ka share top a dik lo mi kan duh lo kan pa zong nih Cung Lian Thang nu na ti tuk pe ti hlah hong ka ti sual seh law i then hmanh ka ngap hi tuk hin ka miphun ka ralkap hna zeitluk in dah an tuar ti hi atu ni zan ti ni le bang in cun mit hmuh kut tong in ka hmuh tikah hin ka celh bak lo atu hin tap van ti law ṭahnak caan hi minute pahrang ka pe law ka ṭap kho la Hla ka sak sawsawh zong ka ṭap. Ka ṭap tuk cang. Chun ni tlak ka ṭap cang. Nan hmu hna lo le dawh si cu. Cucaah cun a ram le miphun ka dawt ko kan ti ṭung a si si ahcun mi nih zeitluk an in soisel zongah hmuh khawh lomi a chungril tein thil tuahnak te kha nei ve. Pe bak ko. Nan pa nih an senh lo zong a thli tein pe ko kha ka fir ṭha si. Nan pa nih an senh lo zong a thli tein tuah lomi zong kha zil kuatter ko hna fir ṭha si. A thli thup in nu le pa tangka kuattu hna kha fir ṭha lo si. A ṭha tuk hi fir ṭha si cu. A mak tuk cu pe hmanh na thinlung a dai la le kan ram kong na ruah ahhin na tha a bat mi le na lungre a theih mi hi 100% hi sawm ngan chawn la. Cu i zeihmanh lungre theihnak zong a thei rih lomi minung kha cu biatak tein training pek nan hau. Nan hau a ngah lo. Cucaah cun tuzan caan ah hin chim ka duh bik mi kan thantar hi kan thantar hi kan tar te tikah hin kan i tlaih te tikah hin aw ka dawt le hna tuzan caan ah hin Chinland ram i a ummi pa vialte an dih cang lai hi teh. An dih lai hi. An dih taktak lai hi. Kan pasal ṭha vialte ruak char khawh loin minung pa zeizah dah an ciam. An thlarau khi zeitluk hme a vaih la ka ti ahin. An dih taktak lai hi aw. Kan tlawm tuk hi Laimi hi. Kan tlawm cah hin kan dih lai timi te hi na pasal na nupi nih nupi pasal nih ṭha tein van tuak law Bawipa nih damnak an kan pek ni chiat rian tuan kawl khawhnak an kan pek fangkua fanghra te hi thawh lengmang ko hna usih kan Laipa vialte an dih cang lai hi kan mino vialte an dih cang hi te an dih taktak an dih taktak hlan ah hin nangmah le keimah Pathian nih kan ram zohkhenhtu ding le kan ram tungdirtu ding ah ram thumnak an kan phakter mi hi a sawsawh in maw na na liamter lai na liamter kho lo a ngah lo kan Laipa vialte an dih cang la siang kai duhmi zong an kai kho ti lo a sur lakah a han a sat lakah ai an rawl kuat mi te voikhat lebang cu ka hmuh le an rawl kuat mi te hi an rawl an rawl kuat mi te kha ka hmuh le a thut tuk le a uih tuk ah ka celh bak lo rawl zong thazan le kha rawl zong ka ei kho lo kan Lai pan dih cang lai aw Lairam an dawt tuk ruang nangmah le keimah an tlun khawh ve ṭhan nak ding kha caah nu le pa tawn duh zong ka a tawng kho lomi minung pa zeizah dah kan si cang nu le pa tawn duh zong ah dothlennak ruangah nu le pa pa zeizah nih dah mual an kan liam tak cang a fak tuk keimah zong kum thong nih lo kum 20 le kum hnih ah kan pa a pa le ka pa nih hong tlung nan mui hmuh ta lo si kho bak lo ka ti le e e ka ti le 2022 tlun kan i tim le an ka an ka thih tak cang ka pa zong dothlennak bak in ka le mi wa oi sali si khan a kan thih tak Ka nu nih a kan hnemhmi cu kan ṭap tuk le ka nu nih a kan hnemhmi cu zeitindah a kan hnemh ti si ahcun mah lio i CDF a thimi pa te kha CDF a thimi pa te kha ka pa thlan pawng ah khan an phum ti le ka pa thlan pawng ah khan ral a donak i a angki le a bawngbi ten khan an an tuam ti le an tuam ti cu ka fale ṭap hlah u bia nan ṭah na pa cu lai angki te hnan kan khu kho ralkap nih an kan ven le na pa cu ṭha ten kan phum CDF a thimi hna cu te kha bak khan an chian hna la pun an zul hna i nan ṭah ṭap hlah u an kan ti bak an khan ka nu nih an van kan chimh bak an hit ka mitthli a hul ka mitthli bak hul ka pa caah hin mitthli tlak ka duh ti lo hi an nunnak kum 18 kum 19 minung te nih hi tluk an nunnak an pek lio ah hin ka pa le hna cu an kum zong upa cang yam hi ka ṭah la ka ti le ka ralkap ca tu ka ṭap cucaah cun Thantlang atu ah kan naupa pakhat nih a chimmi te van belh ka duhmi a hramthok te ah Thantlang hi an kah le Thantlang hi an lak cang an kan an kan Kan biaknak zong kan biakinn zong kan zeizong vialte an kan ṭheh dih cang. Thantlang rian a si a timi te kha van belh ka duh. Thantlang rian lawng a si lo. Lai miphun pi kan rian a si. Kei hi Khampat khua ummi ka si le Khampat khua ummi ka si le a sining tak ahcun KKG kha ka ṭanh ding si cu. KKG le khin ka kal ding si. Laitlang cu a zei hme ka umnak ma si hnga ka va ti hnga. Kan i semnak, kan i semnak. Kan pi le kan pu hna nih dawhaw Lairawn kha a tlau nan lai ti le Kawlrawn an van kan pem pi le ai tlai dih mi unau rual kan si hna cu aw. Cucaah cun KKG lei zong kan tang kan pek lai. Thantlang laknak ding ca zong kan pek lai. Chinland Council tang ah lungawi tein rian kan ṭuan hna lai. Rian kan ṭuan lai. CDF zong Chinland Council zong kan Lairam a dawmi vialte nih nan kan dawt taktak a si si ahcun lungte neih lo ding CB pawl kong ah buai hlah u. AA kong pawl ah buai hlah u. CB AA cu anmah nih um ve ko hna seh. Van chim ka chim la lo ka ti ko nan CB AA kong cu van chim lo awk a ṭha tawn lo le lung hi a fah tuk caah hin. Anmah um tein um ko hna seh. Falam zong an kah te kap te ko hna seh. Kan bawmh te hna la. Okay? Falam zong an kah te kap te ko hna seh kan bawmh te hna la. Laimi cu thlachiat a ruat bakmi kan si cu. Laimi cu thlachiat a ruat bakmi kan si cu aw. Kan zoh sawh kho hlei te hna lai lo. Bawipa nih kan thinlung hmu dih ko seh. Bawipa nih kan ruahnak dap cikcek ko seh. Er ei hmurnak lungput, mah zawn ruahnak lungput tu kha thla dih hna usih law kan ralpi hi kan tei hrimhrim lai. Kan tei hrimhrim lai. Tei lo a ngah ti lo. Ziah kan tei lai lo. Kan neihchun kan pale vialte kan fale vialte an thi dih cang lai hi te. An thi dih taktak lai hi. Kan dih taktak lai hi. Nan sian ko hna maw? Nan sian hna maw? Thla khat ah voi hnih tel pe. Na thi a daihnak ding caah thla khat ah voi hnih tel pe. Kei cu ka ṭa le tleicia ka ṭa le vialte hna an thisen hi Bawipa sinah ka appi le Bawipa hi kan ṭa le tla thisen hi aw ka cungah hin van phakter hlah mu Bawipa ka si khawh tawk teng kai zuam ko la ti thla ka cam peng. Nan cam kho cio maw? Thla ka cam pinah ka neihmi zong chuak ka duh. Atu lio ah hin ka pum hi minung zakhat ai phen seh ti ka duh. Sushi ka ṭuanter la, ar inn ah ka ṭuanter la, thingthei dawr ah pathum hrawng ka ṭuanter la. Maw ka thin pek ding hnga tluk in kan pe kho rih hna lo ka ralkap na. Cawm ding hnga tluk kan cawm kho hna lo a poi. Nan nih vial nih nan nunnak pakhat te kha nan thap. Kan nih vial nih ram dawtnak zong a thei rih lomi minung kan um. Kan ral a donghnak te ah kan ralkap hna kan ralkap hna kha bia van cah ka duh hna. Ka dawt le hna, ka ṭa le hna, a kan zoh kho lomi mizaw tete, a dam lo tete, mit khua hmuh ti lomi tete an um zong khan rak chim hna u law. Nan dawtmi ram thumnak ummi ramleng ummi hna nih kan in dawt zungzal ko hna. Nan rianṭuanmi hi a dikmi rian nan ṭuan. Ram khat le ram khat, khua khat le khua khat i entainak um loin ani i Falam e, ani i Matupi e, ani cu Mindat e, MDF e ti zong um lo tein kan ral kha zeidah a si ti i fiang bu tein ral nan doh. Hi ral nan dohmi cungah hin kan i lawm tuk caah hin mipi nan cungah hin nan cungah hin mipi hi 100% kan si khawh lo hmanh ah 90% tal hi cu nan cung han kan lung a hmun ko ti hi rak kan theihter pang ulaw. CC Chinland Council tangah hmunkhat te ah rianṭuan a duhmi ka ralkap ka dawtmi ka ṭa le vialte Chinland Council kan pu le vialte Bawipa nih thluachuah an pe dih hna seh law nan rianṭuannak ah ral nan dohnak ah Bawipa i bochan bu tein kan mipi thinlung ah hin zakhat ah zakhan kan um ko ti kha kan chim ta hna la. A phuaisi pakhat a um tikah ral kan doh tikah thil a zuarmi kan si zongah celebrity min tami an si zongah idol timi fan minung pakhat kan duhmi hna khan um cu. Tuchun ni ah hin Chinland Council CDF vialte Chinland ram i ralhrang a domi vialte kan ralkap vialte hna 100 ah 100 in kan thinlung nan um dih. Kan in dawt dih hna. CDF in CC in Matupi in Laimi phun vialte hmunkhat ah rak ṭangṭi ko u. Kan tei hlan lo kan doh lai. Kan tei hlan lo kan doh lai. A herh ahcun kan neih lo credit hmanh kan cawi la. Credit hmanh kan cawi la. Ka ngamh. Ka ngamh. Cucaah cun lungdong lo tein rak ral rak doh u law ral nan dohnak te ah khan Pathian i bochan bu tein Pathian i bochan bu tein khan ral rak do ko ti te kha van chim ka duh. Atu zongah khan van pe thluahmah ko kan caan a dih deng ka bia to a sau tuk le van pe thluahmah ko petu vialte nan cung zongah Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. A let zan Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Hi peknak hi Bawipa nih hin thluachuah a pek tuk le keimah zong hi thluachuah ka hmu chin lengmang cu. Hi peknak hi Bawipa nih a lakkar a siter hrimhrim lai lo ti ten khan ka bia ka donghter Pu Mawi ka bia sau tuk rua sorry. A ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm tuk Pi Hnem. Ah, tuzan nangmah nanmah bantuk i mitthli tla in nan van chimmi hi hmual nei tuk, a ṭha tuk. Tuzan ah rak kan zohtu chungin online lai thil zuarmi, thil zuarmi, dawr tuahmi tampi nan um kho men. Kan in upat tuk hna, nan cungah kan i lawm. Kannih Vaurawng team cu ram le miphun ca i aa pechanmi paoh cungah khan kan i lawm. Thazaang kan in pek dih hna. I nan ṭuan kawlmi, nan hmuh theih khawhmi chawva ram le miphun caah siang chin lengmang in pek khawh zong van i zuam chin lengmang u kan miphun nih kan in bochanmi hna nan si timi te kha thil zuar paohpaoh nan ca van chim ta ka duh. Kan i lawm tak kan in bochanmi hna nan si ti kha philh hlah u. Kan miphun nih kan in bochan hna. Kha a siah cun ah Sia Min Lian kha ka van in sawm ta ṭhan ko lai bia ka van peh lai cu kon biak ku nih ha van kan sak piak lai i. Siseh ka van chim colh la ma. Aw van chim ko sia. Siseh kai lawm. I aa tampi kan un hem siseh ahcun cu hlan zongah hawi thawng zong nih khan van chim cang i aa kan boruak pi kha a van lang dih ko rua dah ka ti. Aa Thantlang atu Tilim Operation 4 hi CC i ai telmi paohpaoh ralkap vialte kan i tel dih. Cun aa hiti a zawfakmi siseh cun ai hliamkhuangmi i tawlrelnak zongah hin a hleikhun in ṭuanvo latu hi aa Camp Victoria le kanmah sizung Thantlang peng nih sizung kan daihmi hna kha an si. Le khakha a biapi bik in atu lio ah emergency in a cang chom bak in respond a tuah lengmang tu dirhmun i ṭuanvo a la taktak tu kha kanmah kan si timi te kha van langhter ka duh. Le cucaah atu lio ah challenges kan ton ngaimi pakhat te van langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu hi fur si Laitlang ahcun fur si tikah hin Laitlang lam Thantlang peng lam hi India lei chuahnak ah hman seh khi ni chaklei in siseh thlanglei in siseh ka lei kanmah lei hna in cun Sangau lei chuahnak hei ti bantuk khi ka lei cun Camp Victoria i va chuahnak hei ti bantuk i a hlei in kan mizaw hna hi ka hmun i ti awk a ṭha ti lomi kalpinak lam zong khi si i kanmah Thantlang peng khua chung van i tlawn tikah hin Thantlang peng hi lam chia taktak i ka ṭaya khin lomi lam lawngte lung zong ai khin lomi lam a tam tikah hin harnak kan tong taktak naiten hna kan mizaw pakhat sangau a kalnak ah hin sangau le tipi kar khi nazi panga paruk bak a ke ai cikmi a rau i zeitindak mizaw ti a ke an cik ko mi nazi panga chung khi lam i vaitap khi van ruat cio hna si law kan minung sinak in a har taktak mi si le kha bantuk dirhmun kha kan dir a si khawh chung paoh in cawlcangh le i zuam peng kha si cun a hlei in operation pakhat kan van ti tikah hin a budget kha planning rak sui chih sinatin atu lio hi kan operation hi a van sau khun tikah hin a budget zong a hlei in dih khun emergency ca rak chiahmi lila zong a hlei in a dih khun tikah hin a banabia ah naitan hna lebang cu pipa pakhat bak he mizaw ai hliammi hi ti thlah van donnak ah hin nikhat ah kan hman dih ti khing khi si. Le ka hei chim duhmi cu ral kan doh tikah a kenkip in van chuah cio emergency zong in respond van tuah cun a kenkip in datsi cawknak hei ti bantuk tete zong kha a herhhai mi tam tuk tikah hin ramleng mipi zong nih hin thazaang chuah rih ko hna sih. Thantlang lila zong hi hika a hmun ummi rianṭuantu te zong nih hin kan lungdong hrimhrim lo hi kan thachia hrimhrim lo. A kan kaltakmi a kan liamtakmi cu a kan liamtak cang i a tangmi nih zeitindah kan lak khawh lai ti hin lungṭhawng tein ralkap hna zong hmaisuang ah an um ko timi. timi te zong kha van langhter ka duh. Cun ramleng mipi lila zong kan tha chia hrimhrim hlah seh. Hmai kal rih hna seh. Cu hlan nak ṭhawng deuh in kan thazaang ṭhawn deuh in chuah rih ko hna sih ti chim bu te khan ka bia ka donghter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Siamin Lian Thang si kan in bochan bak ko hna. Ramleng i ummi nih kan tuah khawhmi cu thil hmete lawng hi si. Nan nih nih nan tuah khawhmi cu nunnak tiang nan pek i kan in hmaizah hna, kan in bochan hna. Kan i lawm tuk nan i pekchanhnak cungah. Kha cuti a si si ahcun hika hin Pu Za Thawng Cung kha ka van in sawm ta ṭhan lai i na siaherhmi te donghnak te ah van chim ta law. Um. Siseh, tampi ka lawm. Ah, kan donghnak lei zong va si cang ko le kan ah, tu ah kan chim ka duhmi cu atu hika ah kan hawi simi kawi min zong nih kha chim cang ko ca khan ah kan ral doh hi zeitik caan ah a dih dongh lai ai thian lo caah zei si poah ah ramchung ramleng a ummi ah kanmah hika lei ah ramchung lei ah kan si khawh tawk tein kan rak cawlcang ve la. Cun cu ve bantukin ramdang lei ah ummi nanmah zong thachia lo tein rak cawlcang ve u. Lungdong lo tein teinak kan hmuh hlan lo lungthin khat ruahnak khat tein kalṭi ko hna usih. Pathian nih a kan umpi la teinak kan hmuh ko la timi chimbun ka bia ka donghter tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uh, tlangval Zathawng cung tlangval na si ṭheo lai ka zumh i min kan i lawm taktak. Na si lo zong si le pa na si zong si le ruah zia ka thiam lo. Kan i lawm kan in bochan tuk hna atu bantukin mino tete nan rianṭuan ning nan i pekchanh ning kan van hmuh tikah kan in upat tuk hna kan i lawm tuk. Nangmah hrimhrim zong kha rak ṭang chin lengmang ko kan in bochan tuk hi kan in bochan tuk na fel tuk. Na thawngpang kan van theih na fel tuk ning na pekchanh ning kan van theih i kan i lawm taktak. Kha biakku nangmah sinah hla record mi kha sak ding kha leiba na nei. Hello, se moi. Biakku na sak lai te ah update pa in mu a donghnak request a um ṭhan le na van peh te la mu. Pu Tuan Za Ceu Hriphi Melbourne khuasa Thlantlang laknak ah kai tel manh lo dengmang dollar 100 Pi Biak Lawm Par Hakha le zong si Hriangkhan zong si Melbourne khuasa si i uh, puan le chantling cawknak ah amah hi uh, kan ralkap medical team caah hin thlakhat ah dollar 100 peng i uh, kum hnih le cheu a kal cangmi si le tutan cu puan le chantling cawknak caah tiah ti pah in a hmai cu ka khap lo a tlawm cu tlawm ko na tein zeipaoh si zongah biakku nih khan Bawipa he cun zeizong te a ṭha ko timi hla te kha van kan sak piak te selaw tiah khan ti si le na van peh te ko la te ti caan a dong deng cang le. Hello. Kan zapei beng piak hna usi lunglawmhnak zapei beng piak hna usi. Okay. Ka philh hoi cu na van na van ka tlanh lengmang le kai lo. Ka van in tlan ko la tu zan zan ah hin sun mu. Vei ka van update ka van pe ve ta la le. Ah Thau khuami Van Tha Ceu ma hi hi ka kan i then kho ve lo kan ti la cha van thau ve mi a si. Le ka pa si ve ni zong hi le amah nih khan kan ralkap hliam tuarmi caah tiah dollar 100 na vun thawh kan lawm cun Haley Sui sinin dollar 200 na rak thawhmi kha update nan tuah cang ma tuah cang lo dek Haley Sui sinin dollar 200 kan lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei beng nak kan vun langhter ta hna usih kan lawm Kan tuah ta ve pe ve ta lo lo ka Pardim Kentucky ummi si nih van thawh lengmang mi si dollar 50 Parvang Tlangte dollar 100 cu kut beng lawmnak kan hau sih. Kan lawm. Eh, sia cun ka vun sa la le atu yam van ka request mi hi ka hla thar bak kha si le a sang zong cu van sang pa le thut hmun in sak hi har pa na ten zei si po ah khan kan ralkap hna ca tiah kut nam van sam ve le zei si po khan kan van in sak ve ko la le siseh law thaizing hi phan ti hlah law timi hla kha si lai. thaizing hi hei phan ti hlah law na chungkhar nih na dawtnak kan thei ta manh hnga maw? Nihin hi na caan dawhmi hei si sual sehlaw chungkhar a dawtnak hin caan hmang ta manh lo maw? Dawtnak leiba ngeih buin na liampi ko lai. Thaizing kong theihmi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu hen nun hman i zuam. Second thim Jesuh Khrih som zungzal. Thaizing hi hei phan ti hlah law inn chungah sual ngaithiam lo in maw na liampi lai? Nihin hi na caan dawhmi hei si sual sehlaw mi lungfahter in le mi ngaihchiatter buin lungchirnak ngei lo in maw na liampi ko lai? Thaizing kong theihmi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu hen nun hman i zuam. Second thim Jesuh Khrih som zungzal. Thaizing hi hei phan ti hlah law Khamhnak co lo in na liam sual hnga. Nihin hi na caan dawhmi hei si sual sehlaw Jesuh daw manh lo le a cha nung manh lo in vawlei tlaihchan tak buin na liam tak sual lai. Thaizing kong theihmi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu hen nun hman i zuam. Second thim Jesuh Khrih som zungzal. Caan ṭha hngak i na caan ṭha an liam hlan ah na chungkhar ah dawtnak langhter ta law lungṭhum mi na thinlung cu sersiam ṭhan. Jesuh kan dawt kan nun nih an herh e. Thaizing kong theihmi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu hen nun hman i zuam. Sekam tin Jesuh Khrih som zung. Jesuh Khrih zam zungzal. Kai lawm. Kap kap tama. Na hla na van pe hnga ma maw thaizan ah hla na chiah hnga? Pu Van Nawl seh. Request pi cu pe pe ho cu. A pe hlan kan lak te khan update pakhat Hrang Lian Hli Chal Thau Adelaide khuasami si hliamtuarmi ca dollar 50 kha kutbengnak he van lawm usih law biak nih van pe lai. Bawipa he cun zeizong te a ṭha ko timi. Request tu cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei. Vawlei thluachuah hi cu sunglawi hmanhseh tlaichan tla kan um lo an lo tawn e Bawipa nang kan sin i na um lawngah nun a tling dih a riam in hna a ngam. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifah buin kan rum, ṭa buin kan i lawm. Thilrit buin kan zaang, thaba buin kan i din. Chambau buin kan ngei, zawt buin kan dam e. Vancung ah nang lo cun hodah ka ngei? Vawlei zong ah duhmi an um ti lo. Nangmah he aa hlatmi an rawkral lai. Kei ka caah Bawipa lei ah ṭha bik. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifah buin kan rum, ṭa buin kan i lawm. Thilrit buin kan zaang, thaba buin kan i din. Chambau buin kan ngei, zawt buin kan dam e. Ka taksa le thinlung ba hmanhsehlaw ka ro ṭha bik Bawipa nangmah na si. Leicung buainak khi chia kan nuai hmanhseh huhphengtu lungpi si su ka dornak. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifah buin kan rum, ṭa buin kan i lawm. Thilrit buin kan zaang, thaba buin kan i din. dam e. Chambau buin kan ngei, zawt buin kan dam e. Kai lawm. Kan i lawm taktak. Biakku tuat deuh na sakmi te na hla thar te kha YouTube na van chiahmi te kha tuchut voi hnih voi thum hrawng kai nolh le ka ngai le tha he ka ti tuk. Tha ka ti tuk. Amah Pathian phuahmi nih au phuahmi a Amah phuahmi. Nang biakku nangmah phuahmi maw? Aw si mah nih phuahmi si ko. Ah zia zeitin dah na tuah ve? Pathian nih talent a phunphun an chap chin lengmang ko hi. Hi vau ruang ah a kum kum in kum thum na ṭhu cang le thluachuah let tampi in Pathian nih an chap chin lengmang. A si. Dr. Dr. Sung Sung zong hi thluachuah sang taktak a van pek cang hi mu. Hi ṭha takmi. Asiahcun tuzaan hi hika pihnem hi hla sa kho takmi si nain Vai ah sound system a van i damh lai i hla sak khawh ding in a van ṭhu hlasak ding bak in a van ṭhu ṭhan te lai. Caan ṭha kan van zoh te lai i tuzaan tu cu hla kan sak piak kho lai lo. Asinain bia ṭha ṭha kan ruah i a sunglawi tuk kan i lawm tuk. I tuzaan hi a donghnak ah Sungsung nih a kan tuah piak lai. I a donghnak ah thlacam zong kha Sungsung nangmah nih na van cam chih te lai te. Nangmah kut chungah caan ka van pek. Okay, ka lawm tuk. Uh, ka ṭhutnak a sau lo uh, ka ṭhut lonak a sau tuk na tein ti ka hin rian ṭha ṭha na vun ka pek le ka phu lo taktak na tein na ka pek ca kai lawm timi te kha vun chim ka duh. Tuzan ah ka hin a kan telpi tu uh, Sia Min Lian Thang le ka hin kan upa uh, Za Thawng Cung hi si kan i hmu bal rua ka ti Malaysia ah kan i hmu bal rua. Sima. Oh, kan i hmu ko. Malaysia ah CND ah thong hnih hlei nga si hlei li dek ah ah mah khan kan i tong bal ko. Kan theih ko. Hleiriat si men la te a sau tuk cang le a mui te ka hmu le a nuam ngai le ka hin Pu Mawi zong kha kan i hmu ko Malaysia ah saupi in floor khat ah umpi ding si. Oh, kan i lawm kan i lawm. Tha tuk. Kan i lawm tuk. Tha tuk. Le ka hin bia tal ka duhmi te cu ti ka hin ka lung chungah a rak ra ngaimi cu atu kan Laimi ah khin ti pa khi min bia la ko hna uslu ti kan Lai pasal tete tu ral a kan doh piak tu hna khi kan zoh hna i hi bantuk kan ram a buai hlan khin cun ti eh ani khi cu lungfim lo mi khi a si zengtla mi zong a ri lo ruahnak zong ngei lo mi ti khin kan ti ko hna asinain khin rualo pin hi bantuk dothlennak kan vun ton tikah khin an lung bak hi a fim i kum hra bak i ai chap mi khi an lo ka ti. An lung zong fim, biachim zong an thiam le an ruahnak hna khi a pical tuk a vun kauh ning khi mu. Khi bantuk ruahnak khi Pathian nih khin a pek mi hna bak a si. Le khi Pathian nih a herh bak a ti caah khan an cut an zat hlan zong pi in khan fimnak kha Bawipa nih khin a pek hna tiah khin ka ruah caah khin ka zumh caah khin kai lawm tuk timi te kha vun chim ka duh ka hin ka upa te Zathong Cung zong cu tikhin Malaysia zong kan vun ton le hi bantuk dirhmun ah khin kan phan la tiah kan ruat lo hi bantuk ram caah hi bantuk rian ka tuan la ti zong khi na rak ruat la lo sihmanhseh ka khin Pathian nih an dawt i ti kan ram ca zong an na pum nai pek caah kan lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh ka hin ka nu zong ka ti kho ka u zong ka ti kho manghnem ka ti la ti ka darling he live in kan i zo peng le na kan nuamhter tuk timi te kha vun chim ta ka duh cun kan i uar tuk tuzan zong ah khan ram a daw tuk mi na si le thinlung dihlak tein ram a daw mi a ṭanh mi na si caah khan na cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh ka hin mipi in kan zohmi zong zei kan ti la nan tha nan vun chuah caan zong khi nan vun pek le ram ram ca zong tangka nan pek ma cun ram konglam theihnak zong ah khin ti nan caan nan pekmi kan vun hmuh ca kan lawm tuk hringhran a hmasat dothlennak kan tuah ka khin cun ti zoh tu khi thong thum hna khi rak phan tawn tikhin kan vun kal kan vun kal kan vun kal le zu thum hna khin a vun ṭum cu aw leme khin zo ah khin cun khi thak hi a zor ngai ka ti la cu asinain tu hin zei kan ti la nan lung kha na vun prepare ṭhan le ti nan rak chuak ṭhan le tampi nih khin thazaang nan vun chuah ṭhan timi ka hmuh caah khan nan cungah lawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ta ka duh. Le mah ka biachimmi cu mah vial hi si ko seh donghnak ah khan thla ka vun cam la. Hallelujah lianngan bik Bawipa ka Pathian na kan dawt tuk caah na lawm tuk hringhran na min thangṭhat in ko seh. Tuzaan caan ah Bawipa. Baka Pathian vaurawng ah Bawipa tlang kan aunak ah nangmah na kan talpi na kan umpi Bawipa kan hlasaknak siseh ka pa kan biachimnak in Bawipa ka Pathian na kan talpi caah kan lawm tuk hringhran na min kan in thangthat Bawipa kan ruah sualmi kan chim sualmi kan sak sualmi ka pa um cu nangmah nih rak kan ngaithiam ka pa hmai le ka pa fim rak kan chim than ka pa zeizong vialte kan tuahmi nangmah na sunparnak ca siseh law nangmah lawmhtertu siseh law ka pa na ram kauhnak caah si zungzal ko seh. Ka pa ka Pathian atu caan tiang zong Bawipa a hlan in ka pa tu tiang dothlennak ah nangmah na kan talpi Bawipa ka Pathian kan ngeih bal lomi fimnak zong na kan pek i kan ngeih bal lomi hriamnam zong Bawipa na kan pek i a hram thok in atu tiang ka pa lam ah kan hruai zungzal tu cu nangmah na si i a dong tiang zong ka pa lam ah kan hruaitu cu nangmah na si. Bawipa ka Pathian kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut chung kan ap dih kan ralkap vialte ka pa an nunnak ka pa na kut chung kan ap dih ka pa hi hi nakin ka pa ṭhawng ngai le ralṭha ngai le cak chinchin in ka pa nangmah nih ka pa ral doh khawhnak ka pa nangmah nih pe ko hna ka pa an nunnak zong ka pa zua hna Bawipa ka Pathian damnak pe hna Bawipa ka Pathian an cung kan lawm tuk i ka pa upatnak zong kan pek hna ka pa na ram caah Bawipa a ṭuanmi an si ka pa ka Pathian nangmah nih umpi zungzal ko sawh hna ka pa kan i lawm tuk hringhran min kan in thangṭhat kan nunnak kan caan kan zong vialte na kut chung a buin Khrih Jesuh na min thla kan cam pa Pathian amen. Amen. Lawm, bye bye tuk hna u law. Thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai. Kan i lawm e, kan i lawm. Thaizan. Thaizan.